particulière de l'UFDG. Le ministre Ibrahim Khalil Condé vient de suspendre ou de faire suspendre le congrès, eh bien, de ce parti-là, et dans toute l'illégalité selon les spécialistes en droit. Alors, beaucoup de questions se posent. D'abord, pourquoi tant de haine et de mépris à l'endroit de Cellou Dalein Diallo ? C'est une question objective qu'un homme doit se poser. Pourquoi ? Deuxièmement, que veut réellement le CNRD avec Cellou Dalein Diallo ? Troisièmement, Cellou Dalein lui-même, est-ce qu'il a la conscience désormais que le CNRD a fini de programmer sa mort politique ? Est-ce qu'il est conscient de cela ? Et peut-être une dernière question qu'on pourrait se poser, que reste-t-il à Cellou Dalein pour éviter la noyade, le naufrage ? Voilà autant de questions. Et d'autres questions viendront où les confrères auront, voilà, l'amabilité de mettre à notre disposition ici, de discuter, d'en débattre. Voilà la question qui est partie. À vous la parole, allez-y. Alors, moi, j'aimerais bien sortir d'abord le problème et utiliser une image. Celui qui s'identifiera dans l'image, ça sera son analyse à lui. Le problème, c'est quoi ? Vous êtes victime d'une offensive politico-judiciaire concertée. Il y a eu une reprise illégale de votre maison. Il y a des poursuites judiciaires contre vous devant la CRIEF. Et nouvellement, il vous est interdit de vous inscrire au fichier électoral et au fichier d'état civil. Il vous est également interdit de tenir votre congrès ou le congrès de votre parti politique. Vous faites face à la trahison d'un ancien allié politique devenu complice de vos ennemis. J'aurais bien fait d'utiliser adversaire, mais je vous dirai pourquoi j'utilise ennemi plus tard. Alors, quand le problème est composé de ce type de facettes-là, vous devez faire une réflexion et identifier des pistes stratégiques pour résoudre votre problème. Et votre problème ne peut pas se résoudre entre deux avions, encore moins entre deux États. Parce que, premièrement, si on considère les éléments politiques qui constituent votre force, vous avez une légitimité historique, légitimité populaire, aurais-je dit historique ou politique. Vous avez aussi un réseau au niveau national et au niveau international pour susciter un peu le soutien potentiel de vos à la fois militants et des citoyens de votre pays. Mais si vous êtes entre deux avions, entre deux maisons, c'est que vous avez une faiblesse ou des faiblesses. Vous risquez un isolement institutionnel, vous risquez de faire face à des atteintes à vos ressources matérielles parce que, comme vous l'avez dû le remarquer à l'entame, j'ai parlé de votre maison qui a été retirée. Vous risquez également de faire face à des menaces juridiques et surtout, vous risquez de faire face à des trahisons dans vos rangs, puisque vous vous êtes un peu éloigné de l'institution qui fonde votre popularité, votre légitimité populaire et votre légitimité institutionnelle. Cependant, il vous reste encore quelques éléments de, quelques forces qui pourraient se transformer en opportunités. Vous pouvez vous construire une mobilisation internationale, par exemple pour les droits civiques, puisque votre recensement, votre droit à figurer sur le registre d'état civil et le fichier électoral relève de vos droits civiques. Vous pouvez également faire usage, hein, stratégique des médias et des réseaux sociaux. Vous pouvez également avoir des alliances à la fois internes et externes, des opposants ou des figures neutres qui pourraient probablement porter votre problème. Je dirais pas porter votre malheur, mais porter votre problème. Mais quelles sont les menaces qui peuvent surgir avec une telle stratégie aussi ? C'est que vous faites face à une répression physique ou judiciaire accrue, très accrue, parce que faites face à des poursuites judiciaires devant la CRIEF, faites face à un conflit judiciaire lié à votre maison, ça peut être une sorte de menace auquel vous devez faire face. Cela risque de démobiliser quelques partisans non convaincus. Là, j'aimerais bien souligner quelques partisans non convaincus. Je souligne le mot composé, non convaincus. Vous risquez également de faire face à des manipulations judiciaires ou médiatiques, probablement par le régime en place ou probablement par vos adversaires. Cette fois-ci, j'utilise le mot adversaire parce que les adversaires peuvent être à la fois au sein du gouvernement, tout comme ils peuvent être à l'extérieur du gouvernement. Mais il faudra aussi noter que vos propres faiblesses peuvent être vos adversaires. Alors, ce qu'il vous faudra de mon point de vue, dans un premier temps et dans un contexte de ce type, c'est de rétablir votre légitimité à la fois politique et au sein de l'opinion publique. Et cela peut se faire à travers un certain nombre d'actions. Vous pouvez tenter, par exemple, de délégitimer juridiquement et moralement les poursuites qui vous sont opposées. Est-ce que cela est une stratégie qui est mise en place pour sauver la figure que je suis en train de décrire ? J'en suis pas très sûr. Vous pouvez également sauvegarder l'existence et la légalité de votre structure. Ko ñenƴal lanndi e mum. Honɗun yi'uɗon ɗon ella taw ɗoo mi arde ɗon mi holla on ella mo waɗi on. Naa jaabagol mo mi ari few, yo ɗon ɓernde mo waalo few. Naa jaabagol mi ari. Ko mi ari tun ko wattugol mo kanko musiɗɗo an on e feere. Mi holla mo ellaaji ko wi'etee kon erreur de communication mo waɗi on. Ko ɗun woni feggande nde o waɗi ka golle makko ɗe o tanƴini ɗen hara no moƴƴi. Min non ɓay mi faalano mo ko moƴƴi kon, mi wurtana mo ɗoo, mi holla mo kon no warrata yeeso. Naa jaabagol mo few mi ari. Wargol watta mo e feere. Senngo ley kadi o yi'i ngon mbodo ɗon e gertooɗe ɗiɗi ɗon wonaaɗe e juɗeede. Ngala ngal hino juɗeede e leere gooto, ngal waɗanaa 300 degrés Celsius. Leereeji tati, ngal waɗanaa 100 degrés Celsius. Si a sowii leere gooto on ɗa, a waɗii tati, on 300, on 100 ɗon wonta e 300. Fii honɗun ngal ka nano ngal sumi, ngal ka ñaamo ngal sumaali? No woodi ka mi yaltintinanta en ɗoo. Heɗoree lan hakke, min kadi mi yewtira e on hakke, si Alla jaɓi. Hara jentitoɗen yewtere nden ɗoo. Sur la vie politique, puisque c'est surtout ce qui nous intéresse ici, je ne suis pas sûr que le ministre de l'Administration du territoire soit le garant de l'application des décisions judiciaires, à moins que je n'ai pas bien compris mes cours de droit à l'université. Cependant, il a un droit de regard sur le fonctionnement des partis politiques qui relèvent de son département. Donc, il serait bon d'avoir un rapprochement tactique avec d'autres leaders d'opposition, par exemple, ou d'autres leaders religieux, ou d'autres leaders de la jeunesse, ou en tout cas d'autres leaders dans la vie publique guinéenne. Et quand je parle de leaders, je parle de ceux qui ont pour unique objectif l'intérêt public, l'intérêt général, pas l'intérêt personnel. Il serait bon aussi pour quelqu'un qui fait face à des difficultés de ce type d'avoir des structures parallèles sur lesquelles il pourrait se reposer dans la mesure où il n'avait pas la pleine jouissance de l'outil fondamental qu'il a pour exercer ses droits civiques et politiques. Donc, en cela, je pense que mobiliser la diaspora pour un plaidoyer externe aurait été une bonne option pour un peu consolider ses acquis en termes de légitimité populaire et politique. Il serait bon aussi de renforcer le leadership de soi-même, parce que malgré l'exil et parfois la clandestinité, entre guillemets, on peut avoir des appuis, des supports au niveau national. Sur ce fait, j'aimerais souligner sur le plan de renseignement, même au sein de votre structure, vous devez évaluer la loyauté interne des uns et des autres. Si vous n'avez pas un outil de mesure, comme on le dit ici, le métrique, un outil de mesure de la loyauté interne de vos collaborateurs, je pense que le simple fait de faire de la propagande pour vous faire plaisir ne suffirait pas d'évaluer, ne suffirait pas à la mesure ou ne vous permettrait pas d'évaluer exactement combien de fois ceux qui portent cette propagande-là vous restent Mi anndini en non tokkitugol ngol ka taƴunoo ɗon wonndema ɓen wi'uɓe ɗon hino toŋani kañum Alhaji Abdul Hamid, Oustaz Abdul Hamid, no ɓe wi'etee woo. Hino waɗi ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade. Mi fodi en, si tawii wonii e nder balɗe ɗiɗi, ɓe ittaali kon ko ɓe waɗi ɗon, ɓe jonnita ɓeya ganngunal maɓɓe ngal, mi adday ɗum ɗoo heɗitoɗon. Nden ñande hari ko alati. Balɗe ɗiɗi ɗen ko lannaynoo ko e talaata. Talaata ɓay lanni e alarba arɗen anndinde wonndema ɓe waɗaali ko wi'uɗen kon. Wi'uɗen kadi en ɓeyditanii ɓe non balɗe ɗiɗi. Ko ɗum woni alkamsa e juma. Hankin juma, délai on lanni, ɓe jonnaama ultimatumji ɗiɗi. Haray heɗoree lan non hakkil no mon e yewtude non. Mi weltanoo ɗoo non taw yimɓe ɗiɗo. Arano on e maɓɓe ko kañum Frère Amadou Simba, mi yi'i vidéo mo waɗi on bimbi ñande mi yewtude ko mi yewti kon. Waɗi o wacci mi moƴƴa, coobi mi moƴƴa, o yewti ɗin ɗi tawata ko kanko ɓuri marde ɗi idii min. Wakkilaade ka cuucal. O landii wonndema wota mi suuɗu fus yo mi yaltin. Mi nanii nde yewtere makko. Iwi ɗon kadi mi weltano kañum Benito de Macenta. O waɗi yewtere ɓawde o yiwde woɓɓe goo kañum leereeji ɗiɗi ɗi mi yewti ɗin, ko ɓe waawi suɓude ɗon. Ko kon ko tawata kon haray mi fewti Alhaji Sellu mi yewti ɓe. Mi fewti militant UFDG mi yewti ɓe. Ko non aduna on. De faire de la propagande alors que ce n'est réellement pas sa vision. Et les Américains disent, Haray non an Benito de Macenta, mi jarnii ma fota non, fota non, fota non yewtere nde waɗɗaa nde. Mi yewtaa nde français parce que alaa pular. Réellement le roi, parce que dewol maa ngol yewtuɗaa. Min kadi on kawra ma won ma yewtude ɗo. Weltano ma kon ko waɗɗaa ɗon e yewtaade few, sakko wona haray ko mi lanndi ma. A waɗi e galli ɓerɗe maaɗa ton, suɓiɗaa waɗugol ɗum ɗon. Mi weltanike ma, mi jarnii ma. Mi torike Alla yo yimɓe ɓen nanu yewtere maaɗa nden ɓe faama nde. Pour le suivre. Hara ɓe ndaaraali a yewtuɗo on. Ɓe ndaaraali kadi yewtaaɗo e mum. So yi'e saa'i mi mutii mi waɗi hara on ndaaraali lan hara on yi'aali lan ko parce que nde yewtere nde mon e waɗde yimɓe ko mi ndaarata. Fellitee ley ɗo mari ɗo page ɗi won ɗon ndaaruɗi tawata ko mi woni ɓaawo majji. Incompréhensible. Ñande annduɗon ko mi woni ɓaawo majji. Vous êtes face à un dilemme. Kono puisque on anndaa ko toola woni ɓaawo ɗin page ji ɗon, coobi ɗin page ji ɗon, préserver votre intégrité physique et politique sur le long terme. Et je pense que أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Il est bon que l'homme soit confronté à ce type de situation de temps en temps. يفقهوا قولي. Parce que ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗoo no mi yehi non ko asewe hawrituɗo 26 lewru jeetaɓuru ndun, ko ɗum woni ko juillet e nder ndee hitaande ko 2025. Ka saa'i ɗoo nii ko 20 heures feƴƴirɗum minitaaji 54 senngo Conakry. Mo kala innde mum e yettoode mum, on salminaama, jarnaama. No mi wiiri non, hiɗen arde ɗoo, toppen ka taƴunoo ɗon day ñande, mi waɗana en ɗoo yewtere nde tawata ko toɓɓe ɗiɗi woni ko jogiɗen. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko feƴƴi Liberiya ɗee balɗe ɗoo. Musiɓɓe meɗen ɓen ko immii darii dagitii, wakkilanii musiɗɗo meɗen banndiraawo meɗen sonnaajo. Hannde o live ɗoo ko fii piiji tati mi faalaa e pooɗude hakkille meɗen e mum. Go'o, mawɓe ɓen. Ɗiɗi, sonnaaɓe ɓen. Tati, sukaaɓe worɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo tato yewtere nde woni ko woni e fewtude. Et cela n'est pas très stratégique. Il faut rester surtout dans les tactiques. Il faut également être visible dans la communication. Une fois encore, la communication est différente de la propagande. Toɓɓere ɗimmere nden en yewta e fii o manipulation. Ko ko ɓe woni yewde ɗoo wo ko projet de constitution mo tawata on hiɓe jindude senngo Fuuta, ɓe holla wondema oui on emporti. Ko honɗum waɗi si tawi fewndo ka recensement, mobilisation maɓɓe on, propagande maɓɓe on ko senngo Haute Guinée waɗiri? Ɓe yehi ɓe sensibilise ɓen ɗon moƴƴa ɓe recense. Kono ɗoo hinaa senngo ton ɓe woni e yaade ɓe waɗa mobilisation hollugol ngol awa recense ɓen kañum kadi jaɓi wondema oo ɗoo ko feƴƴuɗo. C'est-à-dire, sifo mo ɓe waɗi ɗoo, ko foru ndu ɓe waɗi ndun. Piricol ngol ɓe moƴƴini ngol, ngayka ka ɓe jasi kan, fii honɗum ɓe yaari ɓe tawi mawɓe maɓɓe ɓen Haute Guinée. Donc, il faut être visible dans la communication. Ɓe hammaali foore, fii honɗum ko mawɓe Fuuta ɓen wona yaheede tawe. Jonne fotooji, tiire e juulirɗe, holle wondema oui on remporti. Heɗoree lan hakkil ko ko mon e yewtude ɗoo. No mi wiiri non hannde kadi, ko less talk, more action. Ko haala seeɗa, golleeji buy. Sabu hiɗen jooɗii e plateformeji e wowlugol, ɗen jooɗii e salonji e wullugol, hiɗen woytoo tun, ɗen woytoo ñande fini weeti o, kamɓe hiɓe puusude piyorde, ñande fini weeti o, ɓe waɗde cuɓal. En jooɗoto ɗoo e ndaarugol tun, ko ɗum ɗoo woni mi faalaaka hannde kadi. Fii non yo ɗum ɗon laato ko en fof jonnindirta juuɗe. Ko ɗii ɗoo woni toɓɓe ɗiɗi ɗe jogiɗen ɗen. Hiɗen mari non divers. On divers ko honɗum? Ko kon ko mi faalaa yaltintinande on non, mi anndi non. Taho priorité an on min ka mi arti ɗoo, naa CNRD. Sabu CNRD ko yanuɓe, CNRD ko gaynidaaɓe e muɗum. Ko ɓe woni ko artirimmi ɗoo fii muɗum. Yimɓe ɓe wi'uɓe ɓen hiɗen waɗidude cippiro ngon. Ko ɗum woni, mi wowlataa hannde ɗoo kañum kadi ka welata on. Mi waɗataa ko faalaɗon kon. Mi yewtay non ko mi tanƴinii kon, jamaa on fof no haani humpitaade. Parce que trop, c'est trop. Wi'ugol ngol no waɗde cippiro. Tawa cippiro ngon doole muɗum ɗen ko waawi hollude ko mo mun on. Ko waawi hollude jaka no waawi mobilisaade ko dartagol wonɗo e wi'eede on hino dartodeede e muɗum. Enough is enough. Ɗum ɗo lanndii hannde kadi. Iwi ɗoo naɓi yeeso. C'est soit vous vous soumettez ou vous vous démettez. Ko onon suɓotoo. Je n'ai aucun état d'âme pour qui que ce soit. Si ɗa faala ara wi'ay ko a hombo tigi de. Je m'en moque éperdument. Nana ɗum ɗo moƴƴa. An wonɗo e sikkude on a mobilisirɗo ɗo contrat. Si ɗa faala ko Jupiter contactata ma waɗa ko woni wo. Si a yii mi faalaaka jaɓude juuɗe goɗɗo hay gootum, ko parce que je veux être autonome, indépendant et libre dans ma pensée. Mi wowla ko mi faalaa kon. Gonɗi ɗi yumma woni e wullude ɗin. Si mi wakkilike ɗin gonɗi ɗon pour une bonne cause, mi arataa ɗo mi moosana ma, ma mi sikka mi ɗo haajaa e ko inata e ɗan moosande lan. Ngin hypocrisie wiɗon maru ngi ton. Je m'en fous de ça. Je n'en ai pas besoin. Et personne n'en a besoin d'ailleurs. Ɓuɓɓuru ndun en puccitay ndu, temmere nden en ñawnday nde. Fii no yo nde ñawnde, nde lootete, nde laaɓa pos. Si tawi non ɗum ɗo welataama, diru fes yaa, wontira sera ɗa, joɗɗa ayna ndaara. Si tawi non a waawi faamude, 2 heures de temps ɗi mi yewti ɗin no mi wiiri non, leere ɗiɗi miɗo yewtude, an a suɓii ɗon parti on kun tawata ko ngol forowol banana ari e maggol, saɗi ma ko tooli. Good job. Merci. Hara mi torike Allah yo hawrindina e sawaba e nde yewtere ɗo. O fuufinan mi kon ko tawata nafay lan mi yewtu ɗon, o deeƴinan mi ɓernde nden. O fura ɗum ɗo naata ka salaaji meɗen. Nanen, jaɓen, faamen, huutoren. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Yo hakkille ɗen gollu, waawa huɓindaade ɓerɗe ɗen. Hara ɓerɗe ɗen wonaali ɗen ɗowɗe, hakkille ɗen wuminɗini ɗe. Allah on daali ka deftere makko, o inni naa gite ɗe woni ka wumiɗata, ɗe wonɗe ka yaasi. Ko gite wonɗe ɗen ka ɓerɗe, ko ɗe wumiɗata. On non mbuman ko nangi en ɗon, mi torike Allah yo Allah ñawndu on dibinde mo wonduɗen e muɗum ɗo. Yo sabinɗinan ka yewtereeji an ɗo, ka konnguɗi an ɗo, ngal ɗenngal an ɗo, waawa battinde e jamaa on ɓe nana, ɓe jaɓa, ɓe faama, ɓe huutora. Annden en fop ko en baɓɓaaji wonaaɗi e sa'ideede. Si en dampindirii, en sa'idete ka wona ɗon dampindireede ɗon haa acce wawde dampude. Tuma tawi mo kala e meɗen ɓenndii hannde kadi. Sa'uɗo on hendo sortira ɗo gooti gooti, ɲaama ɗii ɗo fow. Mi torike Alla non yo Alla dandu ɗum ɗon. Yo hawrindin en e sawaaboya, no mi wi'iri non ka yewtere an ɗo. Nanen, jaɓen, faamen, huutoren. Si mi aru faljude ko tawata kon neɗɗo on no andiraa, ndaaree lan min faljuɗo on. Anditon onon kadi on faljay, watton e an min, hara on wattaali hay e gooto. En torike Alla non yo dandu ɗum ɗon, kanko waawi waɗde. Na doole an, na ɲeeɲal an, na ƴoyre an. Mi andina non mi janngaa mi ɓuri hay gooto. Mi ɲeeɲaa mi ɓuri hay gooto. Mi waɗidaa kaɲun kadi contrat hay e gooto, na mi annabaajo, na mi waliyyuujo, na mi fus, sinaa wawɗo wa mooɗon. Kono himiɗo tippi e kon ko tawata miɗo andi ko goonga. Miɗo hoolori kon ko tawata miɗo andi ko goonga. Kon ɗum woni ɗum, ko deftere Alla nden. Ndee ɗoo non deftere Alla, fuɗɗoode ko ɗum ɗoo mi fuɗɗorta, lanndoode kaɲun kadi ko ɗum ɗoo mi huuɓirta. Siɗa faalaa yaa janngoyaa honɗum tigi de politique. Siɗa faalaa ɓuray lan honɗum tigi de expérience. Ndee deftere ɗoo nde suytata. Ko ɗum waɗi si Alla on o daali, "Inna dhalikal kitabu la rayba fi." Ko kaɲum woni nden deftere nde tawata sikke alaa e mayre. Ɓay non sikke alaa e mayre, ko nde ɗoo mi hoolori, miɗo anndi ko mi yewta ɗoo ko mi fogata. Miɗo falja min ka yewtere an. Sabu duppugol, sabu hawjugol, maa seytaane ara bugoo goɗɗum ka yewtere an ɗoo faljinammi. Ko tawata waɗay ɗon ko min neɗɗo on waawi waɗde ɗum. Kono ko minen yewde fii mun kon faljere waɗataa e muɗum few. Ko goonga timmuɗo. Onon ɗo waawa faljude ka yewtere an, ronkoy yi'ude ko mi holli kon. Ɗum ɗon kadi no waɗa, kono ɗon kadi haray ko seytaane on e waɗde ɗum. En torike non ɗii ɗoo fow, yo Alla dandu ɗi. Yo woɗɗin seytaane ka jonde meɗen ɗoo no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗen fuɗɗaade live on no mi wiiri non. Mi foduno en hannde mi waɗay heɗitoɗon, ngon hitoɗon. Mi anndina on non gibi mi gayni o live ɗoo yimɓe buy, buy etike yo men humpondir. Senngo Labe yimɓe tato nelaama fii yo ɓe yewtidu e an. Ɓe sifanoo lan yo mi anndu ka diverje. Ko honɗum woni golle Alaji Badru ɗen? Ko tawata haray wo min mi faama. Ɓe laɓɓinanan mi moƴƴa. Ko mi ɓuri faamude non e ko ko woni e feƴƴude Fuuta, no haani ka wattani yila moƴƴa non, moƴƴa non. Sabu hiɗen jooɗii ɗoo e wi'ugol hiɗen cippirande Tijjaaniya, ɗen cippirande Shi'a, hiɗen cippirande Sunna. E sabu ɗum ɗoo waɗii hannde kadi hiɗen ɓaarorde ka diina ka tawata hinaa ɗum fes woni ka ka lanndii en. Accituɗen wonɓe arde ɓen naata ka fulasooji meɗen, fuɗira en ɗoo gooto gooto. Onon tawɓe ɓen on kontaktii lan on. Sifanagol lan anndinan mi wondema Alaji Badru woni ko heddii ɗoo, ko woni e dartanaade cosaaneeji Fuuta, woni e dartaade sunnayankooɓe. Mi nanii yewtere mooɗon nde, mi weltorii nde moƴƴa. Miɗo anndi ko wonɗon dartanaade kon, ko piyun kun tawata en fof hiɗen dartanaade kon. Doole Fuuta ɗen, naamuuji Fuuta ɗin, e kon ko Fuuta anndira wota yano. Kono mi faala sutaade on ɗon moƴƴa, yewta on ɗoo ko tawata mi faala fop yo nanu. Si on sikkii wondema julde jombenten accaama waɗeede Fuuta, sabu sunnayankooɓe arii ɗanninii ɗum ɗoo Maamun, ɗanninii ɗum ɗoo Dalaba, ɗanninii ɗum ɗoo Pita, ɗanninii ɗum ɗoo hen fow e ko Labe heddii woni ko dartii ɗum ɗoo. CNRD tefaa ɗum ko sanamu ɓe woni e gollirde. Ko onon woni e ndaarude wondema sunna hannde foolii Tijjaaniya maa ɗum Sii'a hannde foolii sunna maa ɓee ɗoo e ɓee ɗoo foolii ɓee ɗoo. CNRD e sanamuuji muuɗum ɗin, kañum ko diina kan fof woni arde ɗoo hannde foola. Mi anndaa si on mbaadinii miijo. On ndaarii moƴƴa ko honno CNRD woni e gollirde. CNRD hannde ɗoo, ɓee karmokooɓe Kataba ɓe ɓe addi ɓe joƴƴini ka palais. Ko innde Fuuta ɓe joƴƴinirta ɓe ton koy. Hiɓe tefi ɓen ko ko woni e waɗude ɗon golle maɓɓe ɗen. Hiɓe tefi ɓen si ko ɓe Pita, si ko ɓe Labe, si ko ɓe Dingiraay. Ka si ɓe joƴƴinii ngu laamu Seeku ka woni e waɗde ɗoo kon. Ibrahim Khalil Condé vient de Si goɗɗo nanngoyaama ɗon, naɓoyaama kaso. Le congrès, eh bien, de ce Maa si ɓe aroyi ɗoo hannde kadi ɓe inni julde nden ko kamɓe suɓotoo ñande ɓe faalaa nden. En droit. Goɗɗo e mon no waawi dartaade? 2023. Pourquoi tant de haine Fewndo ɓe Zawiya ɓen, ɓe Kula ɓen, e ɓe Kubiya ɓen. E ɓe honto e honto ko anndunoɗen on tuma suɓinoo kamɓe ɓe juulay iidi on ñande ɓe tawnoo ko nden ñande ɓe yi'i lewru ndun. Le CNRD avec Cellou Dalein. Nde ɓen addanoo joƴƴinaa ka gendarmerie Labe. Cellou Dalein lui-même. CNRD tefuno wondema ko sunnayankooɓe addaa joƴƴinaa ɗon, maa ɗum ko waabiyaaɓe, maa ɗum ko tijjaaniyaaɓe addanoo joƴƴinaa ɗon. Est-ce qu'il est conscient de cela? Hee, ko manipulation wona ɗon e waɗeede. Ka ɓe woni e faaminande on ɗon wondema si Alaji Badru ittaama ɗoo, hannde kadi haray ko wi'etee kon fii tijjaaniya haray waawaama fii muuɗum. Voilà, autant de questions. Alaji Ibrahima Ba, e wonɗon e wiide ɓe wondema kamɓe woni ɓaawo nunuraaɗo ɗo. Si on annduno haa honto miɗo monani ɓen, si on annduno haa honto miɗo dartoo ɓen, on tawayno c'est pas une question wi'ugol ngol, oo ɗoo no wondi e sunna, oo ɗoo no wondi e siya, oo ɗoo no wondi e ɗum ɗoo. Mi faala ɗum ɗoo non kan laaɓa moƴƴa e salaaji meɗen. Ɗii dakkali, ɗii dawaaɗi ɗi wonɗen piirude ɗi ɗoo, ɗi haajaaka e ko wi'etee julde, ɗi haajaaka e ko wi'etee diina, ɗi haajaaka ko sanamu ɗi woni e artirde. Le problème, c'est quoi? Si en jooɗike ɗoo non, en waɗii korun an beɗun an. En sikki ko ko ɓe woni arde ɗoo, ɓe manipula mawɓe meɗen ɓen ɗoo. Wondema awa ɓay kaari ko sunnayankoojo, kaari ko oo ɗoo, kaari ko tijjaaniyankoojo. Si en jooɗike en deƴƴinike ɗoo, ɓe itta e mawɓe meɗen ɓen Fuuta. Ɓe aray ɓe raakala kala ko innetee kon Fuuta. Hannde kadi non, ko waɗunoo kon fewndo laamu Seeku, kaa ko laamu Konte, mi yeggiti, mi sikki ko fewndo laamu Konte non. Seppinanooɓe ɓe yaltinaa e leydi muuɗum pita. Il vous est également interdit de tenir votre congrès. Tindol no woodi ngal ɓe tindaynoo hakke maa ko tawata mo waare. Suusataa on tuma anndinde wondema ko madrasaajo, parce que on tuma ko madrasa wowletenoo fii muuɗum. Kuwaafugol mawɗo mo waare, hay mi sikki lanceti ko yeeyetenoo ko 25 francs, mi sikki ɓe innaynoo lanceti on tuma. Sabu ɓen ɓe ba'e, fii yo ba'e ɗen itte, hara goɗɗo anndaali ko mo waare, ko madrasaajo. Hino kirɗinaa goɗɗo goo wi'etenooɗo wo Abuu Bakri. Ɓay o naati affaire madrasa on, o wi'aama Abuu Bakri. Innaama nanngugol kala wi'uɓe ɓen ko Abdallah, ko Abuu Bakri, ko Suleymaan, ko Ramadan. Ɓay ɓe innii nanngugol ɓen. Goɗɗo aroyno ɗon ka coiffeurjo. Ka wona tindeede hino kirɗinee. Ɓay o ari o tawi coiffeurjo on. Coiffeurjo on inni ko ɗum addi mo, inni ko fii yo wallu mo waare nden ittee tinna e ɓe nanngude ɓe. O inni wo ko honno de inneteɗaa? Na ono woni Oustaz Abuu Bakri? O inni min ko Buuba mi wi'etee. Ko Buuba mi wi'etee. Sa wi'i ɗoo ko Abuu Bakri mi wi'etee, ŋaɓay. Wo ko Buuba. Wo et puis si tawii na ɗum hay o wi'ata lan ko MC Buuba, ko non min mi wi'etee. O wi'i awa lanceti ko 25 francs, kono si ko an ko 250 mi waɗiranay ma lanceti o. O inni mi yoɓii ma 500 francs, ittana waare nden. Ɗum miɗo manti ka men woni paykoy ka men nanayno ɗum no fille. Si vous êtes entre deux avions, entre deux maisons, mawɓe seppina, yaltina e nder huɗo muɗum, yaltina e leydi muɗum, ɓe woni réfugié Sénégal. Ɗum feƴƴi la Guinée ɗo. Vous risquez de faire face à des attentes, ko nde hawre wonde e waɗde ɗo hakkunde sunnayanke, tijjaaniyanke, madrasa e ko waawi e ko nannditi e muɗum. He, walline ɗin piiji fof dirnon ɗi to, min goɗɗo arata waawa manipulirde lan ɗum. O yaltay ɗum ɗon fes. Ngo cippiro ɗo, hingo mawni ɓuri koy koy wonɗon e yewtude ɗo fii mon fii secteji. Wondema hannde kadi ziyaara ko yo accu, juuragol ɓee ɗoo ko yo accu, ɗum ɗoo e ɗum ɗoo ko yo accu. Donc si Alaji Badru dartanaaka ɗoo, ko ɗoo woni hara e sutaade. Ko manipulation wona ɗon e waɗeede. Pur et simple. CNRD haajaaka e ɗum fes. Ko ɗum waɗi si mi jonni on seede on ɗoo. Nde ɓe nanngunoo mawɓe ɓen, ɓe addi ɓe joƴƴini ɓe. Fii on ɗum Alaji Badru, ɓen ɓe wonɗon e wiide ɗo hiɗon defandude wondema si tawi ɓen ɓe dartanaaka, ɗum aray lannee ɗon. Hanno on tuma ɓe waawa ɓe dartanaade on tuma non Fuuta, ɓe inna wondema ɓen juuluɓe ɗo yo juulude no faali fii on. Ɓen ɓe wonɗon e wiide ɗon hannde hiɗon dartanaade parce que hiɗon manipuleede hannde ɗon. Wattane yila moƴƴa musiɓɓe. Ɗum ɗoo ko divers tun nun d'entrée en matière. Mi anndina on non sabu ko wi'uɗon kon ɗon wondema haray wota mi diffuse audio on. Probablement porter votre problème. Je dirais pas porter votre malheur, mais porter votre problème. Mais quelles sont les menaces qui peuvent surgir avec une telle stratégie aussi? Haray kanko Presimba o yaafoo lan ɗoo moƴƴa non. Ko goɗɗo wowlani mi fii audio on, wowli kadi ko woni nder ton kon. Kono alaa ko mi geraali o addaali ɗum. Ɓay non mi jogaaki, mi waawataa waray jooni nde on heɗito ɗon. Miɗo anndi non woɓɓe aray ɗoo ina ko ɗum meɗen anndunoo ko a jogaaki fus. Ko tuuningol maɓɓe ɓen tun wonɗaa e wowlude. C'est pas grave. Kono annduɓe ɓen ko waɗi ɗon kon pita eno anndi. Mais je n'ai pas l'audio. Je l'ai plus. non convaincus. Là, j'aimerais bien Ɓe innay non no mi wiiri non ko a wowɗo, a wi'uno kadi ɗa jogii ɗum ɗo, ɗa jogii ɗum ɗo, toujours ko non men accepta a jogaaki fuy. Et alors? Vous risquez également de faire face à des manipulations judiciaires et médiatiques, probablement par le régime en place ou probablement par vos adversaires. Kon contre ɗum ɗon, kon ko tawata kon haray ngol forowol banana ɗon haray mi bugi à la fois au sein du gouvernement. Kono fof e mum rete non ke wondema en waɗi o menace ɗo ɓe jaɓaali rekilude, ɓe jogiti ka ɓe jogiti ɗon, ɓe décidi wondema ɓe wakkili. Ɗum ɗo yaltine. Hoolagol maɓɓe wondema alaa, peut-être qu'ils n'ont pas tort, alaa, hara ɓe wowlu ɗum ɗon tun kono jogaaki preuve. C'est de rétablir votre légitimité à la fois politique et au sein de l'opinion publique. Cela peut se faire à travers Ɓay tun hari on waɗiino réunion ton haa on nantondiri, ok, jooni ɓay jamaa on waɗii réaction, holli wondema ɓe ko maa ɓe artiri, jooni awa jaɓen ɓe ara bete ka juulirde. Ɓay ɓe iwataa ko ɓe Labe sifa meɗen, iwataa ɓe ɗoo ko Fulɓe nii, iwataa ɓe ɗoo ko ɓe meɗen. Jooni jaɓen ɓe arta ka juulirde. Kono min l'objectif est atteint, ko ɓe faalnoo ko yo yaltito, yaltiti. Et la légalité de votre structure. Ko wondema ɓee ɗoo ɓe wakkilii fii kamɓe dimu maɓɓe ngun. Jogitaade ka ɓe jogitii ɗon. Kono il n'est pas question yo ɓe artir kamɓe Oustaz Abdoul Hamid. Et une fois encore, les Ça, c'est mon objectif. Ko ɗum ɗoo wonnoo objectif an. Que j'aurais proposé à une telle Miɗo anndunoo fes ɓe rikilata. Un peu la situation. Miɗo anndunoo kañum kadi si ɓe waɗanaama défi on, ɓe innaama si on waɗaali ɗum ɗoo par orgueil, ɓe hollay wondema naa goɗɗo warta wonde nokku goo menace ɓe. Qui puisse porter sa voix. Ko ko mi wi'i en kon toujours, c'est une question de fierté. Mo kala no jooɗii ka won ɗon no wi'i no tappude ɓernde muɗum, min ko min, goɗɗo huɓɓirtaa lan. Tawno mi wowlunoo ɗoo ka mbuuɗi, min ni si tawii fii mbuuɗi ɗin yaltaali goɗɗo wowli inni wondema ɗin mbuuɗi mi anndaano fii mum. Miɗo jogii audio e hoore Fodé Oussou, mi diffusa on audio. Ɗum waɗno ɓe rekili. Ko Docteur Balde ɓe tawata tawa ka fes e parti UFDG on yaltuno on tuma waɗi on audio mo mi waɗno on fof heɗiti ɗon ɗo. Responsable ɓe, que ce soit des fédéraux, que ce soit des caissiers, wonnooɓe o wonno, wi'uno menen toola wata men menacede. Ah, donc onon ko wawɗon hollude fierté ɗo waawi jogaade position wo, ko tumata hewtimo moɗon on hollay mo onon hiɗon ɓuri mo rindude. C'est ça? Sina ɗum ça coûte quoi? Alaji Badru. E ɓe wi'uɓe ɓen ɗon 70 ɓe jooɗike, kamɓe tigi ɓe yi'i ella maɓɓe on, ɓe anndi ko ko ɓe waɗi ɗo ko wondema ɓe tooñi. Ça vous coûte quoi? Ko honɗum ɗum waɗata on? Ko honɗum ɗum ɗuytata e mooɗon? Yo on artu jonni ton ɓe e goonga maɓɓe on. Ça vous coûte quoi? Hiɗo wi'ude ko menen won ɗon cippirande, c'est pas vrai. Vous êtes dans vos agendas. Na menen won ɗon cippirande fes, ko haajuuji mooɗon jokkuɗon. Ko intérêtji mooɗon iwtirɗon ɓaawo muɗum, ko agendaji mooɗon jogiɗon. O wi'a hina on politique, o wi'a on yewtata fii politique. Ɗi dakkali ɗi wernoɗon ɗo fof ka juule ɗe tiroduɗon e muɗum. Naɓuɗon ɓe haa ɓe hewtoyi Fuuta. Kon ɓe ɗowti ɓe ton. Kon ko imminoɗon ɗo yewɗon, waɗɗon parrainage Haute Guinée. Kon mbo yiwɗon ɗo notable de sifa non ene immi yehi waɗanoy ɓe ngol gere maɓɓe, ngon payaagu maɓɓe. O yii goɗɗo no waɗi ɗum. Alhaji Alseni Dalaba, fewndo ɓe yewtanoo ɗo wota ɓe yewto. Ko hombo yi'oy ɗon gibi ɗum ɗo waɗi e nder coordination ji ɗi, ma e nder kala ko innete e nder Fuuta, e nder Lagine on, woni ko forestière makko nani. Ko hombo yi'uɗon jogiiɗo sifa on ranɗon imminooɗo yehi tawtoy ɗum ɗon? O yi'i ɗum. Gibi mabbinno ɗon on tuma nden hitaande ɗon fii on Mamaya. O yi'i nden mabbinande hikka ɗo. Ngon Sonko ɗon fof ɗum on tuma. Kono ɗum ɗum changé. On faaminaano ɓay men contacti on on tuma wonde may ɗon négociude ɗum. Alors que ɗum anndi ko won ɗon négociude ko fiwata compagnie ji mon ɗannine, ko fiwata taxe yoɓe e hoore moɗon, ko fiwata on naɓe kaso. Pourquoi on wowlata goonga? Pourquoi toujours on ɓaaroray faamingol wonde may ɗon cippirande Fuuta e Fuutankeeɓe alors que ɗum anndina goonga? Pourquoi? Souligner sur un fait. Fii honɗum? Ngi propagande ngi ɓe woni e yaade ɗo fof ɓe waɗa Fuuta. Ɓe ara ɓe tawde e men kala ko inetee ɗen ɓantude naamuuji Fuuta, dowleeji Fuuta. Fii honɗum on walaa ka invité de on no yawon Haute Guinée, yawon Foore, yawon Basse Guinée, kala ka inetee no memmineede fii kuntigi si no joƴƴineede ɓe yaata ɓe tawi ɗum ɗo. Fii honɗum ngi propagande ɗo fof ko Fuuta ngi woni waɗude? O jentiti Ala moƴƴa mi yewta on ɗo, musidɗo. Ne suffirait pas Aujourd'hui, plus qu'hier, moins que demain. Si ɗon faala on daroto hongal tigi de. Vous allez tous partir, un après l'autre. Alaji Alseni, si ɗon faala waɗa honɗum tigi de. Vous allez partir. Insha Allah. Alaji Badru, si ɗon faala on waɗa assemblée honɗum tigi de, on jooɗoto si ɗon faala on tippinay honɗum tigi de. Ngo ndu hendu fokkituno ɗo. Vous allez partir. Intéressant pour cette même figure de restructurer Si ɗon faala non force on situation parce que ɗon hoolori goɗɗum ɗum ɗo ma ɗum ɗo wakkile. Il faut savoir Si ɗon faala nanon jaɓon hollon ndimo e ɗum ɗo waɗiron hakkil par sagesse. Et quand vous ne savez pas utiliser un allié sûr, vous le frustrez et il risque d'agrandir le cercle de ko wonɓe ɓen leyɗe Porto woni e waɗde ɗum. Menen ɗo tout va bien. Regardez vos scalps. Mi waɗa ɗo non une petite pause. Votre tête coupée. Et il serait bon d'avoir Mi waɗa ɗo ko mi wowa. De scénario au-delà Ne pas nommer une personne quand je suis en train de parler d'elle. D'évoquer plus haut. Nous savons Parmi communicants ɓe dépêchaaɓe ɓen fii yo immo dartano Alaji Badru. Je ne dis pas que ces poursuites ont motivé l'exil, Hino waɗi mais cet exil doit être transformé en un exil stratégique. Wo himo sendindirde anndina ko honɗum woni rôle religieux ɓen. Les interdictions multiples devraient O anndina wondema almaamiijo kala arɗo ka makko ko rôle makko on non ko yo udditan on tigi dambugal ngal ko yo on tigi aro e ke jamaa on wata nangu yangol e ɓee ɗoo yo selu ɓe fes. L'adversaire en question ou l'ennemi en question. Mais il serait bon Sur de faire un angle attention d'abord sur territorial. L'affaiblissement populaire. Parce que Miɗo yiɗno on waɗno ɗum hara naa mo Labe. Miɗo yiɗno hara wowloowo ɗum on, hara ko mo Sigiri wowlaynoo ɗum, naa hara hay mo Fuuta, hara ko mo Sigiri wowlaynoo ɗum, maa hara mo Foore wowlaynoo ɗum. Anndina wondema kamɓe, patriarche maɓɓe on Foore, kala arɗo ka makko, o recevay. On tigi adda ɗon seede on inna, fewndo Sellu arno Zerekore, patriarche o wernuno mo. Fewndo Alpha Condé arno Zerekore, patriarche on arno wernuno mo. Miɗo yiɗno yo taw ko on yaltaynoo wowla ɗum. Hara naa jeyaaɗo Labe goo kadi arata wowla ɗum. Miɗo yiɗno on wonɗo e yaltude wowla ɗum, defanda ɓe ɗon. Il sait se reconnaître ici. Haray naa tawɗo hino anndi ɗimmooɓe makko hino e kaso. Ngon kaso ngo tawata Alaji Badru no tawa e gerɓe ɓen haa on naati ka nder kaso. Miɗo yiɗno yo taw on ɗon, o waɗayno, o heɓayno on, o heɓayno hara on décence, hara o heɓayno kon ko innetee ngal nunɗal hakkil ɗon, ngal nunɗal, o annda ɗum ɗon wondema qu'il est pas bien placé fii wowlugol. O annda non ɓen wonɓe ka nder kaso ɗon, hino wawno wonde hara ko kanko, fewndo wonno ka kaso, ɓen wonnoɓe ka kaso kañum cippirno haa tawi o luttataa e nder non kaso. Mais puisque hannde mo ka yaasi, mo waawi défendude ɓen ɗon pour l'intérêt yo taw ko mo maɓɓe on kanko kadi. Il est bon que l'homme soit confronté à ce type de situation de temps en temps. Miɗo yiɗuno e nden yewtere makko, puisque o ɓarinike min kadi mi ɓari ndo, miɗo yiɗuno e nden yewtere makko, hara siɗɗo makko tawano kay ɓen hannde ɗo wonɓe e waɗude o constitution ɗo, ɓe wonɓe e waɗude nde bonnere ɗo, miɗo yiɗuno e taw hara o tawano kay ɗum ɗo. Haray no ɗon, il est bien placé pour dire ce qu'il est en train de dire. Miɗo yiɗuno ɗum ɗon. Miɗo yiɗuno yo taw on o immotono hara na tawnooɗo inni jama o yahe resanso ɗum, parce qu'il a des ambitions politiques. Parce que imo tanƴini si partiji ɗin fof ɗaanike, o lansoto ka terrain politique. Miɗo yiɗuno tawde hara na o marnoɗo sifa on projet yaltayno wowla ɗum. Miɗo yiɗno tawde hara ko goɗɗo mo tawata na kamɓe fof noddayno sukaaɓe ɓen inna imme dartuɗo yalte. Kanko yaw naata entre quatre murs o jooɗo. O immo hannde ɗo kadi o yaw o doga o yaw o fattoyo nokku ɗum. Miɗo yiɗno hara na o yaltayno inna defanda e Alaji Badru. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Fonike Menge nden. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Habib Marwan nden. Miɗo yiɗno hara ko ɓeynguure Nimaga nden. Immotono inna, siɓɓe amen ɓen no ka kaso, kono ils n'ont rien à voir avec ça, ɓe mawɓe ɗo, na kamɓe doit fewteede. Ko ɗum mi yiɗuno yo taw hannde ɗo ara wowlete mo. Miɗo yiɗuno tawde hara na négocier mo tawata audio mum no woodi, ka woni e négocier kanko e Ammara, fii poste no sendirte, fewndo ka tawno ko ma on no o transition hino fuɗɗi ɗo tun. Miɗo yiɗuno hara na sifa o yaltayno wowla ɗum ɗo. Et l'ennemi, parce que toute chose qui n'est pas comparée n'a pas de valeur. Et pour finir, Fuɗɗoree taw imma ko reconnaissance fewta jama on inna vous avez merdé. Vous n'êtes pas voleur, c'est pas parce que tout le monde est voleur qui fait que vous allez voler. Objectif initial on, ka tawno ɗon on jilli cippiro ngon hannde kadi. On iwi hannde kadi ko innetee kon vous êtes de la société civile. Et quel que soit ce que cela va vous coûter, Si miɗo acci on, accee lan. Si miɗo acci on, accee mi waɗa kippiro ngon, nani? Restez sur vos principes. Hannde kadi, Guinée ɗo naɓi yeeso, hannde ɗo, comme j'ai dit, j'ai fait un avertissement. Si dans une adversité, ko ko mi woowa, parce que min, mi fewtete, mi yeeto ma ko mi anndi kon ko kañum. Contre-productif. Si tawi non tu as une décence, ma hiɗa mari une morale à donner, donne-la d'abord à toi-même. Il faut également être visible dans la communication. Si yimɓe ɗon acci on, onon kadi acce. Une fois encore, la communication est différente de la propagande. Vous êtes en train de manipuler les gens ici pour des questions qui ne sont que vos propres intérêts. Ko ɗo ƴaaɓorɗon jamaa, waɗɗon ɓe ƴanngal, waɗɗon ɓe ɓargal, haa hewtuɗon hannde ka hewtuɗon ɗo. Vous êtes maintenant en train de, accee tan mi employé terme ji goo ɗo fuɗɗo ɗi CMAF nani. Stratégie. En réalité, la communication ne doit pas être entre les mains de celui qui n'est pas réfléchi, celui qui ne sait pas analyser les données, celui qui n'a pas une compétence multidisciplinaire. Mi yeeti kan objectif on ko CNRD, kono onon wonɓe e sakkaade ɓen yo CNRD annduɓe ɓen hiɗon jogodi e maɓɓe, hiɗon soomodi e maɓɓe, accee. Parce qu'il conçoit les stratégies. Mi yewtiray on non woni hakkilande ɗo ni. La prochaine fois, je vais déchirer les papous. Celui qui est chargé de l'information qui est vu. Parce que lui, il reçoit des formules qu'il doit dérouler comme il les a reçues. Il n'a pas la prérogative d'analyse et de modification des stratégies qu'il a reçues en termes de communication. Donc, il faut être visible dans la communication. Il faut également avoir des alliances intelligentes. Une fois encore, j'insiste là-dessus. Il faut avoir des alliances intelligentes. Si vous n'avez pas des alliances intelligentes, le plus proche de vous vous trahira sans que vous ne vous en rendiez compte. Vous avez trompé les gens pendant toutes ces années. On ɓaarori ɗo wi'ugol wondema vous êtes sincère dans cette lutte, alors que hiɗon anndi vous êtes dans des combines, accee. Ko wallahi si on accaali, ko billahi si goɗɗi goo yaltii ɗo hiɗon anndi, accee, accee goy. He, ko ɗi accee. D'accord. Mi arta non jooni e kanko ɗo Sellu Balde. L'enfant béni. Rassure-toi, Sellu Balde, yo ɓernde ma waalo. Toola jaabotaako. Toola hatta jaabo, go'o. Nde miɗo ara mi jooɗoo ɗo mi yewta ko équipe de communication min jogii. On équipe de communication mo tawata o jonnay la woni canevas on, o inna ko ɗum ɗo wonɗa arde yewta fii mum. Ko nii kadi yewtirta fii mum. Ɗum ɗo ko satti ɓili wota memu dey. Si a memi ko a sanctionneteeɗo. Ɗum ɗo ko gera gerete wo si advient ko puura ka yaltoy wo ɗum ɗo ko ma wowla fii mum, d'accord? Toola hendo ndi kaydiiri ɗo janngan yaa gasa, ƴetta élément ji ɗin fof jogo ara jooɗo ɗo yewta. Donc mi naatata e kon ko tawata ko min tun no mi faalira non mi woni e wowlude ɗum ko go'o. Ɗimmel mum piiji ɗin fof hino lanndii ganndal. Piiji ɗin fof hino lanndii ñeeñangol fii muɗum. Ko senji on non enen yimɓe ɓen ko giggol woni e waɗirde e parce que goɗɗo goo alaa ɗon. Na mbawdi. E hoore ko tawata kon Toola no mari une équipe de communication, des conseillers en communication, un programme nde mo ara o jooɗo o yewta ɗo, Toola yaw jannga ɗi yewtere nden. Justement non awa an ɗo Sellu Balde, mi wurtante ɗo tun woni piiji tati ellaaji ɗi waɗɗa e nder o publication ma mo waɗɗa ɗo. Min na yewtere ma nde nden ɗo mi jaabotaako nde yimɓe ɓen jaabike ma ka commentaire ji ko tawata kon, mi weltanike ɓen ɗon on ko tawata kon ɓe yewtima. Erreur anan mo waɗɗa on ka publication maɗa ɗo. A wi ko Alhaji Sellu wonɗa defandude, a wi ɗa yiɗi ɓe. Une image vaut mille mots. Ko porto ɓe wi ɗum, wo mbodo gooto hino mari sifaaji konnguɗi wuluure. No fota e mum. Mbodo gooto hino fota ter si waɗaama ka sikeeli, ka peese. Hino fota ter e konnguɗi wuluure. Ko ɗum woni yewtereeji wuluure ko waɗata mbaadi gooti. Hino waawi yaltintinde ɗum ɗon jaaboo fof wowla. Si ko Alhaji Sellu yiɗnoɗaa, na Alhaji Sellu waɗaynoɗaa image mum on ley, ƴetta waɗa image Toola on dow. Parce que ɗo, ka communication, a holli la won, a holli jamaa on fof, en tout cas, anndu ɓen communication, wondema Toola hino e hoore Alhaji Sellu. Ɗum ɗo, c'est une erreur mo waɗɗa, mo tawata an a annda o ella mo waɗɗa ɗo ni. Fii yeeso si ɗa waɗude, ko Alhaji Sellu waɗata dow. Waɗa kala wonɗo e jaabeede on, waɗa mo ley. Ma si tawi ko ma feppa, waɗa mo faalaɗa on yo moƴƴu ka ñaamo. Mo faalaɗa on yo bunu, waɗa mo ka nano. Sifa no waɗirɗa ɗo ni UFDG on ka droite, waɗirɗa Toola ka nano. Ko non duwano waɗude haɗa nun ɗon. D'accord? Si tawi hara ko Alhaji Sellu waɗa men on ka ñaamo, waɗa lan min Toola mo wonɗa e attaquude on ka nano. A holli ko wonɗo ka ñaamo on, ko on ɗo woni yeɗɗo ɗon, wonɗo ka nano on, ko on ɗo woni bonɗo on. Go'o. Ɗimmel muɗum, ndaa yaa ndaaru fotowal an ngal mi labaa e mum. Si tawi a faala critiqueude, yaltina image bonɗo yan, ko ya ndaaru fotowal an ka tawatay miɗo kaani. Soit ya e nder live an ka mone wolde, hunduko an ino udditi, gite an ino ombi. En tout cas, ɗo kala yi'uɗo hara image an, o yi'ay ella hunkun ɗon e an taw. Hara naa ka tawatay miɗo labira wano ngal fotowal ngal waɗɗa. D'ailleurs, taw fotowal neeɓungal hannde ɗon ɓoominoke par rapport e ɗum ɗo. Donc, a ndaarayno fotowal an ngal tawatay miɗo ombi gite, ngal kuppuɗaa ka live ji, ƴetta waɗa ngal ɗon. Hara yi'uɗo ngal ɗon tun taw innay, e, o mbayo no kaani. Ko ndu sogolooru ɗo woni e wowlude e hoore Alhaji Sellu. Kono a ndaari ngal fotowal an ɗo labangal ka tawata je suis classe. A ƴetti a waɗi ngal ɗo, a dewti ngal e hoore Alhaji Sellu. Ça, c'est une erreur de communication. Wurto ɗum ɗo yeeso si ɗa attaquude goɗɗo. Si yiwi ɗon kañum kadi erreur goo mo waɗuɗaa. En plus, ko ko ƴettuɗaa ɗo waɗɗaa lan dow e Alhaji Sellu. A ndaarayno foto Alhaji Sellu mo tawata hara na kaftaane ɓe waɗi. Ndaara foto Alhaji Sellu ka tawata ko position lanɗo ɓe woni. Soit ɓe dari e tribune ɓe yewtude. On tribune ka ɓe woni e yewtude ɗon, on ino holli que c'est un homme d'État, ƴetta ngal fotowal ɗon, hara naa ka ɓe jooɗi e nder salon, hiɓe wayi wa habbiiɓe yawgol juulirde. Bonaa goy. Kono konkon ɗa yewde defanda ɗon, a ndaarayno foto maɓɓe, ka tawata haray ɓe holli wondema que c'est un homme d'État, ƴetta waɗa ngal fotowal ɗon. Les mots ont leur sens, mais les images ont aussi leur signification. Tati, dernière erreur mo waɗuɗaa. Ta ƴettu o parti UFDG ɗo, koolindiraa mo e attaque mo wonɗaa attaquude goɗɗo. Hay si tawino hara ko contre jo UFDG. Parce que a jogaaki mandat UFDG yaltugol wowla nde yewtere. Ko ni créant ton parti on problème. Hannde kadi non wona gere wi'e ko parti o woni e waɗde ɗum ɗo, alors que ko e galli ma ɓernde tun ƴettuɗaa waɗuɗaa ɗum ɗo. A diisaaki hay gooto, a immi tun parce que a wi'i ɗa yiɗi Alhaji Sellu, hiɗa immaade ɗum ɗo non. Ƴetta waɗa logo UFDG on ɗon, waɗa toola ɗon, wowla ɗin ɗi wowla ɗon ni. Ɗum ɗo wayi wa si awa ko UFDG ko contre Sellu, ko contre kañum toola. UFDG jonniima mandat ya yaltu attaque goɗɗo wona ɗo wi'eede kañum kadi non ko UFDG woni e dartanaade. A yiɗi yellaaji ma ɗo fof hari an, a miijitike ɗum ɗo fof. Wiɗon non onon ko ka communication men ari men tawi on, ko ɗum yewtuɗaa ka nder audio maaɗa. Aw ko ɗum si mi waɗori kadi o image wonɗo ley ɗo. Wondema na ƴettugol ko defetee kon naade ka nder wureere ƴetta ukka yiite ngen ɓeyda, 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 waɗa tun waɗude du 300 degrés. Parce que hiɗa faalaa e ɓenndu tinna tun. Ɓennday tinna kono a sunnay. A ƴettay waɗa e nder température mo tawata a réglay mo. Hara hawjaali fes, waɗa 100 degrés Celsius, waɗa 3 heures de temps defa. Ngu tew ma ɗum ngu ɓennday moƴƴa ngu labee, henndoɗaa ngu kadi ñaamaa no faaliraɗaa non. A ari a waɗi hawjere, a jooɗaaki heɗitiɗaa, a consultaali, a ndaarki yimɓe, a ndaaraali opinion on, a yi'aali jamaa on ko on no ƴettiri nde yewtere ɗo. An e nder 2 heures de temps kam yewti, a suɓi kun parti on ɗo, a ari a inniiɗa yewtude. Jooni non a inniiɗa yewtude nder ka yewtere ma tun, a ƴetti misal, a wi'i hiɗon mahude, hiɗon darnude, hiɗon ñappude. Goɗɗo eno arde kañum bonna ɗum. Ko toola ari liɓi suudu Alhaji Sellu ndun. Ko toola yaltini Alhaji Sellu Lagine. Ka ko so toola wonno ka CENI, ɗi résultat ji yaltuɗi ɗo fow, ɗi tawata Alhaji Sellu gaño haa gasa ɓe ara ɓe nana Alhaji Sellu gañi. Ko toola waɗi ɗum ɗo fow. Ko toola fewndo ni naɓi UFDG sariya, wi'i wondema ko ma réintégré. Toola waɗi ɗum. Ene mi landike ma, hande naadaaɓe kaso ɓen ɗo fow soka, ɓe tawata ɓen haray hino soka, ma hino suuɗina, ma no majjina, ma hino raɗa. Ko toola waɗi ɗum ɗo fow. A ƴettino misal, an tigi a wowlii fii ndun suudu wonaandu e ñappeede, ndun darnaandu, ndu tawata hiɗa tawa e darnuɓe ndun, hande ɗon non ɗa tawa e ɓen wonɓe e liɓude ɗun. Ƴetta non ngal misal ɗon non jonna goɗɗo mo tawata fopi no reeni no andi, oo ɗoo ɗoo na oo ɗoo waɗi sonjaaji ɗi jogiɗon ɗin fow. Ko oo ɗoo inni, wota on waɗu ɗun ɗoo, waɗu ɗun. A yiltitike kañum kadi on souvenir mo tawata fop yiitay on alaano goonga wi'ugol ngol contrôle 100%, a tawano e ɓe wi'unooɓe wota audioji toola adde ton. Jooni non ɓay doomi ɗi yaltiti jaka anndi en kadi ɗa tawano e ɓen ɓe tawno faalano kay hitooji toola ɗin hewtoy ka nder plateforme ji ton. Toola waawa anndinde jamaa on law ko fon waɗunoo ɗon. Mi annitinay non ko pointji ɗiɗi min ɗo arde ɗo. Kaka divers jigo e wonɗen ni han jooni, mi raara ɗo non combien de minutes déjà mi waɗi live on ɗo, 48 minutes. Aren e ko ko feƴƴi kon Liberia. Parce que si min ni mi yewtay ɗum ɗa mi juutina yewtere nden, d'ailleurs mi débordino ɗo en 30, 45 minutes, mi duwano lannude ɗi pointji ɗo fof, divers ɗum on fof. Mi faala yon heɗito ɗo yewtere nde goɗɗo waɗi. Nani mi heɗintini on ɗo ko yiɗuɗon nande ko mi waɗa ɗo non, mi yaafino e ɓe tawɓe ɗo ɓe nanay nde yewtere ɗo, ɓe tawata ɓe yiɗata, kono mi waɗa ɓe heɗito ɗo goɗɗo ko wowli e hoore toora. Pourquoi tant de haine et de mépris à l'endroit de Cellou Dalein Diallo ? C'est une question objective qu'un homme doit se poser. Pourquoi ? Deuxièmement, que veut réellement le CNRD avec Cellou Dalein Diallo ? Troisièmement, Cellou Dalein lui-même, est-ce qu'il a la conscience désormais que le CNRD a fini de programmer sa mort politique ? Est-ce qu'il est conscient de cela ? Et peut-être une dernière question qu'on pourrait se poser, que reste-t-il à Cellou Dalein pour éviter la noyade, le naufrage ? Voilà autant de questions. Et d'autres questions viendront où les confrères auront, voilà, l'amabilité de mettre à notre disposition ici, de discuter, d'en débattre. Voilà la question qui est partie. À vous la parole, allez-y. Alors, moi, j'aimerais bien sortir d'abord le problème et utiliser une image. Celui qui s'identifiera dans l'image, ça sera son analyse à lui. Le problème, c'est quoi ? Vous êtes victime d'une offensive politico-judiciaire concertée. Il y a eu une reprise illégale de votre maison. Il y a des poursuites judiciaires contre vous devant la CRIEF. Et nouvellement, il vous est interdit de vous inscrire au fichier électoral et au fichier d'état civil. Kamɓe ni. Il vous est également Miɗo anndi woɓɓe yiɗata ko mi waɗi ɗo. Ko goɗɗo woni e aybinde fiyan koy fina fiyan yo mi addu ɗum heɗite. Kono ni tiken ko noppi ɗiɗi jogiɗen. Ndun nowru ndu nanirten ko yiɗuɗen e ndun nowru kadi ndu nanirten ko yiɗa. Kono ko yo on anndu tun haa honto ella on honto o woni, haa honto nawnaare nden ko haa honto nde woni. Oo ɗoo ko musiɗɗo men mo Daabola wi'eteeɗo Saadu Bari. Mi waɗano en foto makko on ɗo, yo mo moƴƴa. O wi'uɗo on ɗo wondema ko tuma mi ari mi yewti ɗo, mi heɓa ko mi saggina, mi heɓa ko mi ñaama. Pour résoudre votre problème. Wallitee men ka réseaux sociaux ji ɗo, meɗe weela, meɗe weela moƴƴa non, fiya men mo yurmi. Kono ɗum ɗo fow ɗo, Parce que, premièrement, min alaa ka walliteede. Si on considère, Sinaa ɗum, si a anndi goɗɗo no tampiri ni, no ɓillori ni, no yewtude fii ma. Ko ɗum ay kamɓe CNRD tuma ɓe yi'i ɓe anndi pilla amen ka woowi ɓe ɓannitude men. E saa'i ɗo non ɓe nayno onon hiɗon sikka koye ɓaawo koye téléphone o mon jooɗoto yewton ɗon sikka on sanzay goɗɗum. Pourtant le ko menen ɓe wonɓe arde wowlay koye téléphone o amen ɗo waawi heɓude audience ji, ko menen ɗo wona noddeede jeeje, ko menen wona jonneede ɗo poste ji. Hannde ɗo fow jemmbino men, jooni fow hino yewtude. E saa'i nun ari si men yewti ɓe, entre deux avions, entre deux maisons, c'est que ko yewiti ɗon ɗo. Ou des faiblesses. Ko min le waawi waɗde ɗo vidéo, heɓa chance yo hooreejo waawo nande kon ko mi woni e wowlude ɗon. Na do a jooɗii ɗon ka suudu maaɗa ɗon, hiɗa waɗa sifa ɗi audio ji ɗi tawata a suusataa yaltude kene wowlaa ɗin ko yaa ar tawa on tika privé makko waɗa ɗum ɗo. Vous risquez également de faire face à des menaces juridiques. Ɗum ɗo mi holla en tun woni fii e yi'u haa honto ella woni. Arten non jooni ko feƴƴi kon Libéria. Puisque vous vous êtes un peu éloigné des Mi faala non yo on heɗito kon ko yewta kon sengo Libéria, si mi ara non, ko honɗum woni tigi tigi. Cependant, il vous reste encore quelques éléments de, nde jamaa men o wakkili ton haa heɓani en. Mi faala yo on jentito ɗo e Vous pouvez yimɓe seeɗaaɓe kon ɗum waɗi yewtere ton. Mi anndina en ko banndiraawo men mo sikki, mi sikki wi'eteeɗo Jeenabu Ba, mo tawata ko sonnaajo tiggiiɗo wonɗo Libéria. Woɓɓe ari tawi mo himo e woɓɓe inni ko ka o yeeyata. Ɗum ɗo mi heɓaali information muɗum o moƴƴa, parce que mi waawaali yewtude taw e Saliou Massi, mi waawaali yewtude e wonɓe ton ɓe. Mi weltano ɗon no moƴƴa Alaji Supa, kañum e Alaji Baba Jogo. Tawɓe ɓen, hiɓe tawa e ɓen wakkilaniiɓe leñol ngol, wakkilanii Pullo fuu. Ka ɓe woniri won, woni ko sengo Sallo, woni ko sengo Lagine. O musiɗɗo meɗen ɗo ko tiggiiɗo mo waɗi hijab. Woɓɓe ari tawi mo ka woni ɗon, dooli mo. E yii vidéo on, ka tawata kanko kadi o ƴetti, o wayi wa si o tappira e woɓɓe goo. Na ɗum ɗo woni important on. Ko ɗum woni important on, mi faala yen jentito ɗo ardiiɗo kamɓe polisiiɓe ɓen yewtere nde o waɗi nden. E no o yewtiri non, o anndini ko honɗum woni ko ɓe kondani, o holli ella on kon toon, hara jentite ɗo. Souligner quelques partisans non convaincus. Je souligne le mot composé non convaincu. Vous risquez également de faire face à des manipulations judiciaires ou médiatiques, probablement par le régime en place ou probablement par vos adversaires. Cette fois-ci, j'utilise le mot adversaire parce que les adversaires peuvent être à la fois au sein du gouvernement, tout comme ils peuvent être à l'extérieur du gouvernement. Mais il faudra aussi noter que vos propres faiblesses peuvent être vos adversaires. Alors, ce qu'il vous faudra de mon point de vue, dans un premier temps et dans un contexte de ce type, c'est de rétablir votre légitimité à la fois politique et au sein de l'opinion publique. Et cela peut se faire à travers un certain nombre d'actions. Vous pouvez tenter, par exemple, de délégitimer juridiquement et moralement les poursuites qui vous sont opposées. Est-ce que cela est une stratégie qui est mise en place pour sauver la figure que je suis en train de décrire ? J'en suis pas très sûr. Vous pouvez également sauvegarder l'existence et la légalité de votre structure. Ça, c'est si, par exemple, on vous interdisait de jouir vos droits en ce qui concerne la structure à laquelle vous appartenez. Jooni non ɗo mi yiltitanno en ɗo. On nani kalkulal wowlangal ɗo, ɗo e anglais on fuɗɗaade ɗo jooni. O musiɗɗo meɗen ɗo ɓayi o doolaama o sonnaajo ɗo. O dartike yer ko dartotoo kon ɗon, ɓe doolii mo, ɓe yahi mo wifude wureere makko nden. Woɓɓe ari darani mo ɗon, goɗɗo no filmude. E wi'a wi'uɓe ɓen, ko on wonnooɗo mo e filmude, wo ko on woni o ƴetti, o tappiri goɗɗum. Woɓɓe inni o hibbi maafe on, woɓɓe inni ko bingawal ngal, no wonaa woniri o. Policier on ɓay yi'ii mettu ɓernde ko Gineeɓe ɓen holli kon ton, ɓe waɗi ko ɓe inta kon press release, c'est-à-dire communiqué de presse. Ɓe waɗi ɗum ɗon taw, ɓe yaltini ndin kaydiri ɗon taw. Ɓee ɗoo ɓe darti, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on haa on communiqué ɗon waɗa anndina oo ɗoo ko doolaa kon gooto yiɗaali yeeso ɓiɗɗo makko on. Ɓe excuse ɗon, ɓe anndini wonndema ɗum ɗoo tippodaa few e ko innetee kon kamɓe police on e kamɓe gouvernement. Ɓe haaɗaali ɗon, on nanii ko lanndii ɗon kon, ɓe torike jamaa on janngo yo fow immo. Ndiyan non ngal no saaƴude nden ñande Monrovia. Kono ɓe immii, ɓe yalti, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on. Goɗɗo nanngaali ɓe, gaz lacrymogène fellaaka e maɓɓe, ɓe waɗi ça dans la discipline, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on haa gasi. Ɓay ɓe gaynii hollude on mettu ɓernde maɓɓe ɗoo, ɓe hooti ka suudu. Jentitee ɗoo non, kañun on polisieejo ardiiɗo on, o yii kadi ɗoo men publie ka page ɗoo, ka ɓe addi ɓen waɗuɓe ɓen ɗum, parce que ɓe yi'uno ɓe ka image, ɓe addi ɓe darni ɓe, ɓe lanndii debbo on. Parce que hari debbo no tawa e maɓɓe, worɓe hari no tawa e maɓɓe, ene. Jooni hara fes en iwu few ka bonnere nde o waɗunoo woo. Yeggiten ɗum ɗon jooni, yeggiten ko a polisieejo. Hiɗa mari ɓiɓɓe, o inni mo mari ɓiɓɓe. Duuɓi maɓɓe ko jelu o woori duuɓi ɗin. Hiɗa yiɗi on ɓiɗɗo maaɗa ɗon yo yi'u an neene makko hiɗa dooliree nii. Ɗum ɗoo filma, ɓe waɗaali dey behind doors, ɓe waɗaali ɗum ɗoo e ɓaawo baafal fukiingal. Ɓe waɗu jamaa on kadi ɓe inni yo filme fii yo fow yi'u. Ko njelo Gibi fuɗɗaa wi'eede ɗoo ino dooleede, Gibi hay tampadre. Oya wi'etenoo ɗon kono ɓe innaynoo mo, mo tawata maayii ɗoo jooni Alla hinno. Ƴettunooɗo debbo o waɗi mo bouclier waani dara. Ma kala ko annduɗon ɗoo yimɓe doolaama, kala ko annduɗon ɗoo yimɓe waɗaama wirtegol hirse, ma hersine. O yii haa hannde ɗoo kanko Bachir, no immi inni jooni e innde policier ɓe men inni accane men ɗum ɗoo, yii ɗum haa hannde ko waɗi. Lagine non ka jooɗiɗen ɗoo, Lagine ka ɓurɗen ɗuuɗude ɗoo. E nder Afrique fop, alaa on pays mo fulɓe ɓuri ɗuuɗude hewti Lagine. Alaa, ka pullo innetee fof ino woodi. Tawa non Lagine ɗum ɗoo e waata waɗde. Jentitee non ɗoo polisieejo on no yewtirta non, parce que mo anndi ella on ino tongoy. Kono jentitee no woni e yewtirde non, o holli ko honɗum woni tigi ɗi ko tawata kon ɓe fop ɓe kondani e kadi ɓe inni yo ɓe excuse fii ɗum ɗoo. Jentitee. Loyauté interne des uns et des autres. Si vous n'avez pas un outil de mesure, comme on le dit ici, le métrique, un outil de mesure de la loyauté interne de vos collaborateurs, je pense que le simple fait de faire de la propagande pour vous faire plaisir O inni en lanndotaako enquête o wiyetaake ɗo e waɗe. Kamɓe Lagine tuma waɗi wonaa ko ɓe innata ɓe waɗde enquête, procureur yalta wiya enquête no waɗeede. Responsable ɓe inna, nous sommes en train de faire les enquêtes, enquête ji ɗi tawata yiltitaake e muɗum. Oo ɗoo inni ko addi mo hannde o darni mo yeeso jamaa on ɗon ɓawde yiide ɓe fof ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe. O alaa tefude fes ko ɗum enquête taw woni e yaltinde. Ko addi mo ɗoo ko wi'ugol jamaa on yo yaafo ɓe kamɓe ko tawata kon. Ɓe yi'ii ka image ka tawata ɗum ɗon on ina sinaara on tigi waɗu hoore mum ko bonɗo. Ɓe yi'ii goɗɗo conci mum ino ittee ɗin ɗi tawata ɗum ɗon c'est une violation, c'est un viol. O inni ɗum ɗon pour ça ko ɓe soori. C'est-à-dire ɓe torike yo ɓe yaafane. Ko ɗum o waɗiri ɗum ɗo. Ko fii enquête si waɗoyi yeeso, investigation waɗi, tawi kanko bandiraawo o dartike laamu ngun, o dartike sariya on, ko yo taw ɗum ɗo ñaawoyte feere. Si, min ni si, hara woni yewtoyaama ton. Ɓee ɗoo haa ɓe inni, a, laamu ngun ko min waɗiri ɗum ɗo, min arno min tawi mo. Mi wii mo yo ittu ɗum ɗo, yo waɗ ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, o dartii min. D'accord, o dartike on. Kono sariya on hino jonni on. On haqqee yo taw on ittay hijab makko mo tawata ko choix makko kanko. Ko marɗo ɗon goonga o goonga on bonti. Ene, si hara on arno tawɗo ɗon o hay si ko e finkaari. Ɗum hino jari, yo taw yeeso o ɓiɗɗo makko ɗo on hendoto dooliron on nii, waɗiron mo ɗum ɗo, hersino mo, yaltino mo ɓanndu ndun ɗo nii. Kamɓe ko ɗum ɗo ɗon e yewde fii mum, eh? Mi waɗa ɗo non kadi pause. Mi anndina en Libéria waɗi ɓuri duuɓi 10 hino e gere. Libéria. Ka tawata e nder ɗin duuɓi 10 ɓe taƴi juuɗe yimɓe, ɓe taƴi koyɗe yimɓe, ɓe itti gite woɓɓe, ɓe hirsi yimɓe, ɓe yaltina tetekki ɗin e hoore taro, yimɓe drogiiɓe. Ɓe hendo reeduujo, ɓe seeka reedu ndun, ɓe yaltina boobo. Ngii violence ɗo fof ko waɗi Libéria. Ɓe ara ɓe naata e juulde, ɓe tawa yimɓe no juulde, ɓe na ɓanti ɗo, men fella en. Ɗum haɗata si ɓe lutti ka turii ɗon, ɓe fella ɓe. Ɗum waɗi Libéria. Aalaaji, conndi e yiite e njamɗe fof jindi Libéria ton, ka tawata innete bandi hino nder ton. Ko ndin leydi ɗon non hannde ɗo woni e artude e laawol innugol ngol, hiɓe artude ko innetee kon état de droit. Ko ɓee ɗoo waawi waɗande ɗum ɗoo Guinéen. Maa mo tawata origine mum on ko Guinée. Toujours ka pause ɗo, mi anndina en Sarlon kadi waɗi no sifa ɗum ɗo. Goɗɗo nanngaa mo iwtude réunion, parce que tout simplement innaama, lewneeɓe nanngaama Lagine. Ɓe artiraama haa ka frontière, ɓe tippinaama. Woɓɓe décidi, wallay kamɓe kadi mettu ɓernde maɓɓe ɗo, ɓe yottoto e Guinée ɓe, ɓe hawri non e Fulɓe ɓe. Sonnaaɓe ɗiɗo nanngaa e gorko gooto, ɓe ƴawna e otooji, ɗum ɗo filma holla ko Guinéen ɓe ni, tawi ko Fula Pulaaɓe woni e wowlude. Fula chief Sarlon memmini wi ɗum ɗo hannde kadi, enough is enough, ɗum ɗo gasata. Ɓe fermi butikaaji maɓɓe. Ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe. Yehi haa tawi gouvernement on ko maa rekila. Maa holla wondema ko ko waɗi ɗo ko menen men anndaa fii mum, men nelaali hay gooto. Fii honɗun ɗii ɗoo pays ji ɗiɗi ɗi tawata ɗoo kañum kadi Sarlon waɗi kañum kadi duuɓi 10 gere, parce que ɓay nge huɓɓii Libéria, nge huɓɓii Libéria ɗon nge hammirno kañum kadi Sarlon. Sarlon kañum kadi waɗi sifa ɗin ɗi Libéria waɗi maa ɓuri majji. Il risque de reprendre à un moment où vous ne pourriez pas le maîtriser. Mais pourquoi Kono ɓee ɗoo waawiri waɗde ɗum ɗoo, enen Lagine tawa en waawataa waɗde ɗum ɗoo? C'est tout simplement parce qu'il dit que Si a calculi, a taway Guinéen fof immuɓe Sawri, ari Libéria, ari Sarlon ɗaɓɓere, hara na jeyaaɓe ton ɓen, parce que ɗiɗo fof no mari Fulɓe muɗum ɓen. Hara Sawruɓe ɓen immi ari ɗon, inni no ari ɗaɓɓere. Sa calculi ɓee ɗoo fof, ɓe waawataa hebbinde maakiti Mato ton, maa ɗum maakiti Madina. Ɓe waawataa tefude. Hara ko arɓe ɓen fof goy, na wonɓe e yeyde ɓe wonɗe yewde fii mum. Sawruɓe ɓen fof ƴetti cawlu muɗum ari inni hewti Libéria ɗaɓɓere, woni ko Bikananɓe woni, woni ko Morevuyaaɓe woni, woni ka ɓe woni woo ton. Ɗa kañum kadi ko woni ko wonɗo Kenema, woni ko wonɗo Koyndu, woni ko wonɗo Seefaadu, ka woni woo ka woni. Hara ko Sawruɓe ɓen ari, na dey wonɓe ɓen ton. Si a ƴetti ɓee ɗoo fof a hawtidiri, ɓe waawataa timminde maakiti Madina on ko woni ɗon kon Fulɓe. Ɓe waawataa. Ɓe waawataa timmude ko woni kon ka maakiti Mato ton, ɓe waawataa. Fii honɗun ɓee ɗoo ɓe waawi heɓude doole? Ɓe tawata ko yer innaaɓe ɓen tun ko seeɗaaɓe woni ka image yalti ɗoo, a kontay. Honno ɓee ɗoo waawiri heɓude doole? Enen ronkude waawde heɓude doole Lagine. Ko honɗun ɓee ɗoo mari secret ko tawata enen en alaa? Ko lekki honɗun ɓee ɗoo jogii ko tawata enen en jogaaki? Ko jurol honɗun, ko pinkaaje jelu ɓee ɗoo yalti? Enen ɓee ɗoo ɓe sunni pineere taron. E nder ɗii image ji ɓee ɗoo fof, on yii ka ɓe ƴetti ɓe ari ɓe bloki laawol. Ka on yii ɓe ka ɓe yaltidi e lasɓe en. Onon wonɓe faaminde ɓe wondema ko maa yalte bloqué action. Onon wonɓe faaminde ɓe wondema ngoo cippiro ɗoo ko maa contingent jano adde cippine Lagine. Bowlete tun ɗiɗi e tati, faamino wondema ko maa yahe yiide e Riisi, ɓen ɓe ƴetta ɓe jonna en arsenal jano si waawen arde heɓten doole. Kadi wowlon goonga on wondema on gaynataa, on suusataa, on fonda hoore. En réalité, la communication ne doit pas être entre les mains de celui qui n'est pas réfléchi, celui qui ne sait pas analyser les données, celui qui n'a pas une compétence multidisciplinaire. Parce qu'il conçoit les stratégies. Plus généralement, le communicant est moins vu. Mi faala non yo jettito ɗo yewtere nde tawata ko hannde ɗo nde waɗa. Nde waɗande ɗon, mi addana nde ɗo, addanɗo lan on, o anndaa miɗo ndaara ɓe waɗuɓe nde yewtere, jentite non nanon ɓee ɗo, ko honɗum woni ko ɓe yewti. Nde juutaali buy, ko moins de 2 minutes yewtere nden fof, kono jentite nde ɗo, ko honɗum woni ko nde yewta. Une fois encore, j'insiste là-dessus. Il faut avoir des alliances intelligentes. Si vous n'avez pas des alliances intelligentes, le plus proche de vous vous trahira sans que vous ne vous en rendiez compte. Je m'excuse d'avoir été long, je m'arrête là et on ouvre le débat. Si a rewaali laawol haanangol reweede ngol, haray kala han wa'irten ko faalaɗen wa'ude kon. Haray aduna on fewndo ɗoo nii, haray place alanaa wonande foofuɗo. Hiɗen anndi ittande ma ka lanɗo hoore leydi ndin to, leydi njalɗundi ndin to, naɓi haa ley, naɓi hay haa hewti haa ka nder ɓeynguure ma. Hannde si a lo'ii, a wa'ay tallallake lo'ere maa nden. Haray ko doole ɗaɓɓetee, piiji ɗin fof ko doole ɗaɓɓetee, on tigi dewta ɗon, innen wondema hooloragol Alla ngol, hay Alla ko ɗum ŋaadadaali en, ko hebilaneeɓe doole. Ko wi'eten kon hannde, place alanaa wonande foofuɗo ka hoore leydi ɗoo. Mo kala e meɗen ko yo wakkilo heɓa doole, fuɗɗande ma ka suudu mum haa hewtoyi ka laamuuji. Kono wullugol ngol, maa ɗum victimisagol ngol, ɗum ɗon tun waawataa naamude en ka njorndi. Haray ko inneten ko doole ɗaɓɓetee, doole ɗen non, haray ko ɗaɓɓanayɓe en doole ɓen, haani ɗaɓɓande en doole ɗen. Si naa ɗum en luttay mbojjugol, en luttay wullugol, en luttay sonkugol. Haray ko ɗum ɗon min marno ko mi sennduda e mooɗon. Haray ko mo kala e meɗen yo wakkilo heɓa doole. Doole ɗen non ko honɗum? Hay ka nder suudu maa si a alaa mirin. Hay ka nder suudu maa si a alaa mirin, kala han ɓeyngu waawataa mooɓirde ɓeynguure. Gila ka suudu maa, naɓi haa ka laamu, naɓi haa ka nokkeel ɗin fof, goɗɗo ko doole ɗaɓɓata. Haray ko min Mouhammad Alpha hewtunoo ɗoo, fii waawa senndudaade fii seddi ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi itta ko ko mi waɗi ɗoo kon fii yo waaw yi'ude lan. No woodi ɗoo ko mi faalaa yewtude. Mi faala non hara yo mi heɗite moƴƴa, mi nane fii yo mi nanane. Ko honɗum non mi woni e ittirde ɗoo fii yo waawa yiide? Kono mi inniri on non, la communication, c'est aussi le non-verbal. Nde ñande o yii ko soori mi ɓorni. Ɓornande an nden ko ɓornande soori. Abbe, yaafe. Wigitee ɗon, mi faala ittude ɗum on. Abbe. Live on o bonaali koy, ko goɗɗum mi waɗde ɗo fii yo mi ittu image ji ɗin. Ah, o yari image on, o iway. Fii en waaw continuer. Ok, hannde ɗo iway. To si mi faalno ittude fii yo yiya. Habbe aw mi tourna caméra on, mi ndaara si mi tourni mo, o artiti. Si iway no. Ah, ok. Ça n'a pas fonctionné. Ok, je vais essayer par ici. Ok. Un, deux. Apply. Ok. Iwal taw. Ok. Bien. Ok. No mi wiiri en non, on nanii ɗoo ka Oustaz Mamadou Alpha yewti ɗoo kon. Yewtere maɓɓe nden ko clair. En iway e wullugol, en iway e woytugol. En iway e yurminkinagol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muslimul qawiyyu khayrun wa ahab ila Allahi min al muslimi da'if." Ɓe maaki julɗo dolnuɗo on hino ɓuri yiɗeede ka Alla, no ɓuri kañun kadi mawnude ka Alla, idii on julɗo tawɗo on ko foofuɗo. Enen ɗen sikka ko wonɗen e wullude ɗoo, ko ɗum wata e yaltinde ka wonɗen ɗoo e o sonja meɗen hannde. Ɗen sikka ɗum enen. Mi anndaa si ɗon nande lan, est-ce que ɗon nande lan? Il y a un petit décalage. Hassatou, la Frappis, est-ce que vous m'entendez bien? Sendite, sendite, est-ce que ɗon nande lan? Abbe mi waɓɓa ɗo taw kuin, mi abbo ɗo seeɗa haa mi yi'a mi annda hito ngon ino nanaade. Mamadou Alpha Diallo, ok, Yaguba Kiski ino nanaade. Merci beaucoup, Hadja Ousmane. Merci beaucoup, Saliou Sy. On yi'i iwi ɗo naɓi yeeso? Laamu ngun hiɗen jogii ngu goy. Laamu ngun hiɗen jogii ngu. So yii mi inni mi alaa concentrade e CNRD, ko yimɓe wonɓe e faaminande en hiɓe gollude, faaminande en hiɓe yiɗi ngo cippiro, faaminande en ɓe waɗde ngo cippiro, wonɓe tawde no waɗde ƴoccori, ko ɓen e ngaal mi artani ɗo. Gibi ɗo naɓi yeeso, je n'ai aucun état d'âme, mi alaa e gooto inneteeɗo ɗo mi fankana e ngo cippiro. Qui que tu sois, si ɗa faalaa non hara ko honɗun tigi de waɗata. Mi haajaaka. Parce que en waawataa waɗde ngo cippiro ɗo, Alla walla en haa tawata hannde kadi ɗo o lo'ini CNRD. O jonni en doole ɗen fop fii no waawira lannitaade fii maɓɓe ɗo, ka ɓe la'i ɗo, ka ɓe lo'i ɗo. Programme maɓɓe, mi anndinay non CNRD no mari conseiller ɓe njanɗuɓe, mawnuɓe wonɓe e jonnude ɓe ɗi stratégie ɗi ɗo fof. Mi artay ko mi wi'unoo en naanen ɗa. Fewndo ɓe wonnoo waɗde recensement on ka wi'unoo ɗon yen boycott. Ko honɗun ɓe waɗi? Ɓe immi ɓe hammiri Haute Guinée. Ɓe wi'i wondema extrait de naissance e ko ko ɓe innata jugement supplétif ɓe inni woni gratuit. On tuma mi arno mi yeeti e mi inni ko ɓe woni e waɗirde ɗun ɗon, ko ka goɗɗo heɓata sonnaaɓe ɗiɗo. Hara mo faalaa ɓe waɗde concurrence ka dankagol mo. Ɓe yaha e on sonnaajo mo ɓe anndi on, ko on ɓuraa wi'eede no tanƴina haray yiɗaaɓe. Ɓe ara ɓe tawa on ɗon, ɓe draga mo, ɓe faamina ɓe jonnude mo, ɓe waɗa mo dans les conditions fii oɗa yo immo kañun kadi wakkilo. Mi yetno en on tuma min ni ko ɓe woni e waɗirde ɗum, ko parce que goo goo taw ɓe yii ko maa ɓe yaha ɓe jeejoya ɓe, ɓe Haute Guinée fii yo ɓe yaw recense o. O nannuno on fof mori konde ko wowluno kon inni, on wi'i hiɗo yiɗi Alpha, hiɗo yiɗi Alpha. Jooni non ɗo yiɗi Kande kañum Mamadi, ɗo yiɗi Mamadi, ɗo yiɗi CNRD. Si ɗo yiɗi ɓee ɗo, o wi'i on dankaaka onon ɓe Kankan ɓen, Alpha dankaaki on. Jooni non si tawi oɗo kañum no waɗande on projet ji Kankan ɗo, no waɗande on projet ji Haute Guinée. So yaali resansanoy ɗon oɗo ɗon sikka haray on nafi hoore mon. Kon tuma ko on communication ɓe waɗno. Min watta on haaji ɗum, ko ɓe woni e waɗirde ɗum, ko fii yo wi'u, enen kadi immoɗe yehe resansoɗen, parce que kamɓe ɓe resansanaade fii ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko on jeu toujours ɓe waɗata on. Jooni non ɓay ɗon ɓe yehi ɓe waɗi fichier maɓɓe mo ɓe faala on, mo tawata ko 2020 on ko woni ko ɓe artiri. Ils n'ont rien fait absolument. Yimɓe ɓen boycotti, yimɓe ɓe yaha recensi ton few. Ko ko resansanoo kon, ko ɗum woni ko ɓe yaltintinoyi, ɓe waɗi ɗon mise à jour wunni to so kunni. Ko ɗum ɓe waɗi. Ko ancien fichier mo 2020 on, ko on ɓe artiriti ɗo. Yimɓe ɓen boycottuno ton, ɗum ɗon ko min tigi e padre yewti. Yimɓe ɓen ton, kanko ɓay o jonni ɓe consigne. O inni taw yaw recense ɗon. Ɓe yawno ɓe hendoy jugement supplétif ji ɗin goy. Fii kaydiiji maɓɓe yeeso si ɓe faala heɓoyde. Kono ɓe yaali ɓe recensi. Enen non fewndo on tuma. Leader ɓe meɗen ɓen, wiyana ɓen ko wowlooɓe nane, kono no ɓe wonno yaltude on tuma ɓe wowla. Na ko ɓe wonno wiide yahi recense ɗo. Ɓe faaminanaano on wondema, ka communication ji maɓɓe, wondema so yaa recense ɗo laawi heɓetaake, laptaaniiji heɓetaake, na ɗum ɓe faaminno on tuma. Mi yaltaano mi yeeti en ko recensement général population et habitat wawata déterminde ɗum. Ɓay ɓe gayni on recensement maɓɓe, on semblant de recensement mo ɓe waɗuno. Juste après ɗon, na on tuma non ɓe fuɗɗi recensement général population et habitat on. Alors que ko ɗum ɗon ɓe duwanno ataade fuɗɗoragol, ɗum ɗon taw waɗe, si ko ɓe sincère, annde population Guinée on ko njelo. Hannde ɗo ni en annda ko njelo woni Lakine, population générale on en annda. Si ɓe yiwi en ɗo ko 7 millions, ko 8 millions, ko 9 millions, ko ɓe wi'i wo. FDG, Le ministre Ibrahim Khalil Condé vient de suspendre ou de faire suspendre le congrès, eh bien, de ce parti-là, et dans toute l'illégalité, selon les spécialistes en droit. Alors, beaucoup de questions se posent. Si nama no voteede, norme on CEDEAO, corps électoral, ko innetee kon corps électoral, ko nodditetee ɓen fii yo ar votugol. Si innama eɗen jogii 14 millions habitants, si innama jooni fii yo welu fii ko 10 millions, fii yo welu fii. Haray e nder on 10 millions, ko 4 millions woni votooɓe. 6 millions ji luttuɗi ɗin haray na votooɓe, ko hakkunde tawɓe ko fayɓe, ɓe heɓaali duuɓi ɗin, e hakkunde ɓen tawɓe ɓen ko mawɓe ɓe tawata ɓe alanaa doole ɗen fii maggol yaa vote. Ko ɗum ɗoo haana anndeede taw annde population générale on. Si yahee non hannde kadi wi'ee non e nder on population générale, ko ɓee ɗoo woni tawɓe ɓen ko en âge de voter, ko ɓee ɗoo woni Guinéen ɓe, ko ɓee ɗoo woni hoɓɓe. Parce que ko senndi kanji ɗiɗi, recensement général population et habitat, ko wonɓe Guinéen e ɓe wonaa Guinéen, fof wonɓe la Guinée ɓen ko recenseteeɓe. Naa kadi avec exactitude, ko ɓe innata kon présomption de sincérité, ko ɓe arɓe lanndo ma. Ko njelo woni ɗoo wi'a ko njowo. E nder non ɓe njowo, hiɗa waawi wonde waɗude tawa a wi'i njowo, parce que goɗɗo no ara waala ka maa ɗoo wonde yontere, o yaha o waaloya nokku goo kañum kadi yontere. Si o yehii ka waaloytoɗaa yontere, ɓe lanndike ko njelo hoɗi e nder nduu suudu ɗoo, ɓe wowlii ɓe inni ko tel won ɗoo. Hewtoyaama ɗaa kadi ɓe wi'i ɗon ko tel, toujours ko non chiffre on aray toujours no ƴaworde. C'est comme ça. Ɓe ayi non ɓe manipuli on ɗoo on tuma fii yo ɓe hendo ko ɓe faalaa kon. Jooni non ɓe yehii Fuuta, ɓe tawoyde mawɓe ɓen ton. Ɓe utilisa ɓee ɗoo fii si ɓe waɗoyi hold-up maɓɓe mo ɓe faalaa on. Ko yo taw ɓe holloyay opinion on ka matière de communication wi'ugol ngol. C'est normal yo taw ka premier tour ɓe waawi heɓude kamɓe majorité mo ɓe faalanoo, suffrage mo ɓe faalanoo. Ɓe wi'ude ko 100% ka ɓe faalaa. On 100%, ɓe waawi mo heɓude few. Hay si ko gooto e votanoy ɓe. Parce que ko ɓe yaltinanoyta opinion on. Ka innetee ɗon ko fief kanko Alhaji Sellu. Ka innetee ɗon ko fief opposition on Fuuta. Ɗon tigi mawɓe ɓen tigi accompagné hino seede on hino fotooji maɓɓe. Ɗon on yi'oton taw on Alhaji Badru ko woni e waɗde kon ko hoore mum woni e janfaade. Kala wonduɓe maɓɓe kañum kadi ko woni e waɗde kon ko hoore mum woni e janfaade. Parce que on waawataa wi'ude na on politicien. On waawataa wi'ude wondema si min memminike, min contacti on, min inni yewtee ɓee ɗoo goonga on. Wondema on alaa kon hunduko ko yewtiron ɓen. Kono ɗon mari kon hunduko wernugol ɓe jooɗoo wi'a ino waɗande ɓe ɗum. Ɗon sikka ko goɗɗo won ɗon e waɗde. Ko billadhi nafsi biyadihi. CNRD onon e maɓɓe on yaaday. Kono non anndi ko on no gerdirta. Hiɗon mari non dambugal tawngal hannde kadi ngal on mbaaki ngal udditi. Fewton ɓe yeetoɗon ɓe hey. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Juulirɗe ɗen ko fii Allah. Wota noddidu nder ton hay e huunde. Waɗee politique mon on ka yaasi aron tawon men, men du'anoo leydi ndin, men du'antaako hay gooto. Hey, wota on ƴettu mbodooji amen jillidon e ɗum ɗoo. Parce que si opposant ɓe arii ɗoo, men tiirodii e maɓɓe fotooji, on nodday men wi'on ko honɗum men werniri ɓe opposant ɓe. Na ɗum wi'oton? Si yimɓe contacti on, hiɗon anndi onon fewndo contactana ɗon yewtegol. Fii ko ko men yewti on ɗoo fii frappe on, ko ɗum wowno. O wi'aano wondema onon on apolitique, juulirɗe ɗen wondema fii politique yewtaake ton, o waata sutenda e gooto, on du'antaako e gooto. Fii on ɗum hannde ɗoo non ɓee ɗoo ari, hiɗo waɗande ɓe du'aaji, hiɗo tiirodaade e maɓɓe foto. Pourquoi? Pourquoi on nunɗataa au moins anndi ton on joƴƴinoyte lannde ɗum ɗon? Pourquoi? Ɗon sikka ko menen won ɗon e waɗde. Par exemple, pour les droits civiques, sincèrement, ɗo yurmi hay ɗon kirɗi kañum kadi. Mi lannitoro yewtere nden d'état civil et du fichier électoral, mi fewta ɗo tato. Droits civiques, pouvez également faire usage, hein, stratégique des médias et des réseaux sociaux. Mi sakkitora non. Vous pouvez également avoir des alliances à la fois internes et externes, des opposants ou des figures neutres. Onon sonnaaɓe ɓen hiɗon mari porter votre problème. Je dirais pas porter votre malheur, mais porter votre problème. Mais quelles sont les menaces qui peuvent surgir avec une telle stratégie aussi ? C'est que vous faites face à une répression physique, yaltintinaka ka defte moƴƴa fii honɗum ko parce que sariyaaji aroyii yeeso waɗuɗi hannde kadi sonnaaɓe ɓe yo ɓe wonu ka galleeji. Faites face Enen ɗon sikka ɓe wonnooɓe immaade ɗo fof yaa waɗa gere. Ko honno ɓe wonnoo yehirde waɗa gere si tawno ɓe alaano defanooɓe ɓe? De menaces auxquelles vous devez faire face. Parce que ɓe ƴettata ɗe pinkaaje yaha, ɓiira ñallal ngal fof ara naata honto ñaama honto yara honto. Là, j'aimerais bien souligner quelques partisans non convaincus. Je souligne le mot composé, non convaincus. Il y a une question de logique. Vous risquez également de faire face à des manipulations judiciaires ou médiatiques, probablement par le régime en place ou probablement par vos adversaires. Cette fois-ci, j'utilise le mot adversaire parce que les adversaires peuvent être à la fois au sein du gouvernement, tout comme ils peuvent être à l'extérieur du gouvernement. Mais il faudra aussi noter que vos propres faiblesses peuvent être vos adversaires. Innaama jooni ɓe ronki yo ɓe waalo jooni, janngo kadi bimbi gere on fokkita. Ɗo sikkanaa ɓe sonnaaɓe ɗo, neeniraaɓe maɓɓe e jaajiraaɓe maɓɓe, banndiraaɓe maɓɓe, on no waɗde ngo cippiro ka galle. Au sein de l'opinion publique. Et cela peut se faire On wattani yila ngo cippiro. Ko neeniraaɓe ɓen tuma immi tawti ngo cippiro o inni, par exemple, ɓiɓɓe ɓen. Si a yehi hannde ɗo, goreejo ma piima, a arti ka galle ɗo, a ñaamataa ɗo. On heɓaali ɗum hay nde wootere. Neeniraawo mon yeetaaki on wonndema wudere nde mi bambir maa nden. Nden wudere, na wudere seekinoo. Si goreejo ma piima, si a arti ɗo, mi wattete ɓuri ɗum. Neeniraaɓe men waɗaali en ɗum. O yi'aali haa hannde goɗɗo no nannga yeeso ɓeyngu muuɗum, hino dartorta, o wattana yila ɗum. Ɗum ɗoo ko mi faalaa wi'ude onon banndiraaɓe wonɓe e waɗde hannde ɗoo gimi e gami TikTok. Onon wonɓe e waɗde hannde ɗoo challenge ji ka tawata oo ɗoo eno arde nannga wi'ugol, c'est pas moi la mariée, c'est l'autre, c'est pas moi la maman, c'est l'autre, min ko nokkel kaari mi jeyaa. Hiɗon sikka ko ɗum waawata fittande on ɗii gonɗi ɗi wonɗon e heɓude hannde ɗoo? On waɗiino ɗoo hannde, menen woɓɓe fof men sikki aduna amen timmi, menen woɓɓe ɗoo fof men sikki wonndema ko ɗaɓɓetee kon fof e aduna on meɗen jogii. Ko onon immotoo tuttana men e himpaare, yeetoo moodibbooɓe mooɗon ɓen. Mi ronkii kof hersineede, mi ronkii kof jaasineede, mi ronkii kof waraneede ɓiɓɓe. Ko min saawi oo ɓiɗɗo mo yawɗaa surroyɗaa ɗoo. Si a immaaki yawɗaa yottanɗaa lan, fittanɗaa lan ɗi goɗɗi, arataa waalaɗaa takko an. Ko wallaahi, si onon sonnaaɓe, on tuttii jooni ka himpaare, on hollii soobee, on accii ngu paayaagu ɗoo, on hollii wonndema naa Gine e Gambi faalaɗon, on hollii naa basenji ɓurɗon yiɗude, on hollii naa otooje ɓurɗon faaleede, ko hettugol doole ɗen, ko wallaahi menen worɓe men wakkiloto. Woni non ko onon neeniraaɓe ɓen du'i, woni ko onon neeniraaɓe ɓen hoɗɗanii men e himpaare. Tuttani men himpaare, hoɗɗani men e hoore taabal. Woni ko onon sonnaaɓe ɓen, so on hollii hannde ɗoo, on alaa priorité, alaa huunde ko haaja ɗon. Gorko on ko on immiiɗo dari. Dumbuya fewndo arnoo ɗoo, naa ɓe jammuno mo ɗoo Dumbusu. Ñande coup d'État o waɗnoo le 5 septembre, naa onon wonnoo yaade lunnoo nden ñande ɓen sooriiɓe. Naa onon nden ñande coobunooɓe holli ɓe ƴettani mo nden ñande waɗani mo hay jammoore Dumbusu. Il serait bon d'avoir un rapprochement tactique avec d'autres leaders. Miijitee onon kadi fewto moodibbooɓe mooɗon e banndiraaɓe mooɗon. Wi'on yon hekeke hannde kadi yo men yi'uy ɗon ama wiññinoo ɗoo gamol ngol ko menen accirtee ɗum, hay menen kadi men ronki hannde kadi ngol gamol. Hannde kadi immo onon kadi haɓɓon hannde kadi duwal mooɗon immo ɗoo yawon ittano men Dumbuya. On sikka ko ɗoo wonetee? Awa he, ko onon woni faalaaka ngol cippiro ngol. Onon sonnaaɓe ɓen, ko onon woni immaaki. So on immi ko ɗoo net, men lanndaaki on immo yawon waɗon goɗɗum. Ko men lanndii on woo ko yon tuttu ka himpaare yalton e o sama kala. O yi'i ɗoo sonnaajo on Liberiya. Ko kanko waawi immaade dartoo ɗoo, sabu makko ɗoo ko ko woni e waɗde. On anndi kadi Sarlon kañum kadi ko même chose. Ko sonnaajo nanngaa noddi moodi muuɗum ka galle. Wi'a awa jooɗee ɗon ɓe nanngi lan. E ko honto wonɗaa? Hi meɗen kale fuur kaari, meɗen ka Johnson kaarijo, ko ɗon ɓe nanngi mi. Moodi makko immi kisan immi yehi ka gendarmerie. Ko ɗoo ari yi'i no ɓeyngu mum joƴƴiniraa ɗon, tawi moodi ɗum ɗoo ko hersa, ɗum ɗoo kelɗa. O noddi kisan lamɓe ɓen, ko non noddindiraa téléphone ɗon, haa tawi hannde kadi ɗum ɗoo ko maa acca. Banndiraaɓe sonnaaɓe, yaltee e ɗii gimi gami, yaltee e ɗii challenge ji mooɗon ko wonɗon e waɗde ɗoo TikTok, yaltee e ko ko wonɗon hollude ɗoo ko gimi gami e yeeɓitagol. Yande mi torike on fii Alla, naa yawre mo mi woni e yewtirde. Ko fii ye yaltu e o sonjaaɗo. Hollee men wondema men hollay menen kadi ngorgu amen ngun, coobee men, wakkili non men. Anndi non men wondema o ronki kof ka men wona e yaweede ɗoo ko, o ronki kof yaweede. Si wii ɗon mi ara kañum kadi e mawɓe ɓen. Onon mawɓe ɓen ko men tori on. Combien de fois Min inna yo ƴettu kaaƴe, min inna yo ƴettu pinka. Ko men faalaa ko yo diru accido men e ɓee ɗoo. Kono dirirton accido men e ɓee ɗoo. Wota on wallu gooto e maɓɓe, wota on wernu gooto e maɓɓe, wota on du'ano gooto e maɓɓe. Du'anee men, menen kadi hollon men on yarlike men few, ko onon woni mawɓe amen, kono on yarlike men. Hiɗon yiɗnoo yo taw ko menen ɗowtata on ka belayeeji. Kono hannde ɗoo holle onon kadi ɗon wakkili yi'ugol himeɗen yana Sayidi ɗo ton men ka belaye jara eɗo yarli. Ɗum ɗoo meɗen tori on ɗum ɗoo. Wota on wonu ɓen wullooɓe tawa men inna on faalaaka yiide meɗen yani e ɗum ɗoo, donc men wallino ngu cippiro. Mi faalaaka ɗum. Fawe e Allah, anndi ton kaakol keccol hino yana acca ɗum yongo ngol. Ɗum ɗoo meɗen tori on ɗum. Mi sakkitora fewtugol enen sukaaɓe ɓen, enen worɓe ɓen. Mi anndina en hannde ɗoo ɓee sonnaaɓe meɗen hiɓe faalaa kamɓe kadi heɓude teddungal. Hiɓe yiɗi kamɓe kadi inneede ko ko wonaa wowleede e hoore maɓɓe wonde maɓɓe bambaali lanɗo, wonde maɓɓe saawaali lanɗo, wonde maɓɓe waalaaki ɓaawo lanɗo. Ɗum ɗoo welaa ɓe. Ɗum ɗoo hino metta ɓe kamɓe kadi. Waawi non accude wo en hollu enen kadi wonde ma hinaa ƴettugol tun dogindira cuuɗi, darna otooji, bippa basenji, sooda leyɗe, voyage hannde hino Dubai, hannde hino Chine, hannde hino Angleterre, hannde hino ɗo e ɗo e ɗo. Naa ɗum enen kadi haray ɓe ɓuri en faalireede. Hiɓe yiɗi enen kadi ñannde goo yo télé uddite tawa innete ko président kaari ni, ko ministre kaari ni. Hara naa ɓen tawooɓe ɓen, ko wiyaaɓe hino jonna hoore nden, kono koyɗe no jogitaa, maa hino jonna koyɗe ɗen, hoore nden hino tamba. Enen ɗo yiɗi hannde ɗo wonugol place ji Bawuri ka woni ɗo. Ɗo yiɗi sifa ngul laamu, innaangu ko laamu tawgol ngol. Ɓay koye ɓiɓɓe makko immoto yanna mo. Ɗo yiɗi sifa ngul laamu. Kaa ɗo yiɗi sifa ɗen geɓe ɗe tawata ɗo ko yo watte jeli e gawlo e ñamakala wowlangol e bomɓe ɗo, parce que naa laamu ni. Ɗo yiɗi hannde ɗo wonugol ka place makko kanko Sellu Balde. Ɓe wonaaɓe hannde ɗo gollitireede fof haa ɓe gayna ɓe fifirde ɗo hannde kadi ɓe saƴƴora ɓe, ɓe fittora ɓe, ɓe waɗa ko waɗetee kon. Hiɗo yiɗi tawgol hara ko baabiraawo mum woni e ɓee ɗo. Ɗo yiɗi sifa hara wiyeede ko sifa ɗi laamuuji ɗo hono ɗo yiɗi ɗin. O yiɗaali. Awa jonnindiren juuɗe. No mi wi'iri non ka mi arti ɗo si Allah jaɓi. Priorité an on kanonji an ɗin hinaa e CNRD fes mi woni e fewtinde. Ɗi kanonji ɗo ko mi woni e fewtinde ko e meɗen. Ko mi woni ɗon fewtinirde e meɗen, ko en anndu sakkiiɓe en ɓen wonɓe e dartaade en ɓen hiɗen wondi e maɓɓe ka kanji meɗen. Tant que non en gerdaali wuppuɗen gaynude e ɓee ɗoo laaɓa petoy, en hettataa laawol ngol. Mi yeetike en ko sempetenji tati woodi, ko ɓorɗi tati woodi. Ɓorɗi ɗiɗi ɗin hiɗen yeggiti ɗin, hiɗen munni e ɗin ɗon, hiɗen ndaarde ɓorgol tammol ngol. Ɗun no wayi si ɗa ƴawde escalier, yi'a escalier ɓurɗo e toowude on, palanoɗaa on ɗon, haɓɓitoɗaa ko on ɗon tippata e mum ƴawɗaa. Yanay jooni hala juutɗe. Lancaa ñiiƴe. Ɓorɗi ɗiɗi hiɗen wondi e mum, ɓorgol aranol ngol, mo kala e men hino mari kon ko woni e opposade e makko. Wi'a mo ta immo, ta dartano ɓe, gasata, fowtin hoore maa. Ene, an a yiɗaa hoore maa, a faalanaaka hoore maa ɓuttu. Si oɗa immaaki an kadi, ko honɗun immantoɗaa hoore maa? Ɗun ɗoo, hiɗen mari ngoo hito wongo e ko'e meɗen, mo kala e meɗen. Ɓernde mo kala e meɗen heɓay ɗun. Ngon hito ɗon, ko ngon haanoɗaa cippirde taw dartoɗaa ngo an neɗɗo on. Ɗun ɓeynata jihaadu nafs. Dartagol hoore maaɗa. Ngon hito wongo e arde wi'a, hewtaali nde dartotoɗaa. Maa a ɗuuɗaali haa ka dartoɗaa. Maa on alaa nden feere. Hiɗen haani mo kala e men de manière individuelle wi'ugol, min mi ƴetti hoore am, mi waɗi hannde kadi sadaka e ngoo cippiro. Si fow si no faalaa wota wallito lan, min mi immike. Si a waɗii ɗun ɗoo, oɗa waɗii ɗun ɗoo, oɗa kadi waɗii ɗun ɗoo, neeɓataa haray en ɗun go'o. Sempetewol ɗimmol ngol ko ɓeynguure maaɗa nden, wonɓe ɓen takko maa, société maaɗa on, ɓeyngu maa, kotoo maa, neene maa, baaba maa, miñan maa, bappa maa, kaawu maa, kawtal maa, kala annduɓe maa. Si a immike non, a fuɗɗike dartaade, ko ɓee ɗoo nodday maa kapita maa. Ko ɓee ɗoo wi'ay maa, an a suusu ka fow huli. An a sikku a maro ɓernde ɓurɗaa luttuɓe ɓen fow. Ɓee ɗoo kadi ɓe mari dambuɗe ɗiɗi ɗe ɓe ardiranay maa. Dambugal aranal ngal ɓe faaminante wondema ko fii maa an ɓe woni e waɗude. Fii yaa hisu. An a faalaaka newde ɓe ɓiɓɓe maa. An mbeene maa welataa ma. An baaba baaba ma welataama. An a yiɗa an kadi ɓuttu. A faalaaka artude e ndi leydi hara ko a tedduɗo. A faalaaka an kadi ɓuttinande hoore ma ɗum ɗo. Ɓe ardirante ɗum, ɓe faamina ko an ɓe yiɗi. Il faut également être visible dans la communication. Tuma holluɗaa ɓe wondema ɗin ɗo fof a haajaaka e majji, ɓe acciti ko an suɓii ɗum ɗo. Ɓe ardiran ma non dambugal ɗimmal ngal kadi. Ce n'est pas vrai. Ɓe inna o an sa yiɗa hoore ma yiɗu men menen. Menen a sonjii men, a tampinii men. Si an alaa ka yi'eede ko menen wona yi'eede. A waɗu jooni a sabu amen menen. Ɓe ardirana ma ko émotion ɗon, ɓe ardirana ma on chantage émotionnel. Ne doit pas être entre les mains de celui qui n'est pas réfléchi, celui qui ne sait pas analyser les données, celui qui n'a pas une compétence multidisciplinaire. Parce qu'il conçoit les stratégies. Heɓa non kañum kadi siɓɓe ma ɓe tawata ko ɓe wonduɗa e mum ka cippiro. Mawɓe maɗa, sifa no wondirɗen ɗo ni e ɗi coordination ji, sifa no wondirɗen e ɓe wi'ɓe ko almaamiiɓe ɗo. Fanni mantiiɗe wiide ɓe ɗo kadi e memminta tun ɓe wi'a an ko ɓe mawɓe wonɗa sutaade. Hiɗa yi'a goɗɗo no yenna mawɓe muɗum. Ɓe yeggita non ko mawɗo hombo wonɗa yiide no waɗa sifa ɓen ɗon kañum ko woni e waɗde. Hiɗo reeni hannde ɗo. Ngol leñol, ma on région e nder Fuuta, wonɗo e waɗude o cinéma mo ɓe wonɓe e wiide ɗo kañum hino waɗande en ɗum ɗo, hiɗo reeni ɗum. Hakkunde mon e Allah, o yii patriarche on, Haute Guinée, no immo e yaha soirée ka innetee ko parrainage. O yii ɗum. Ko hombo yi'uɗon ɗo ino imma yaha tawa ka juulirde muɗum, ƴetta jonna photo wi'a yo tirine fii affaire constitution? Ko hombo yi'uɗon ɗum? Ko hombo yi'uɗon ɗo ino kelline wi'e, hooloɗen mo, hooloɗen mo? Ko hombo yi'uɗon on cadre jo wona ɗo e waɗineede ɗum ɗo hakkunde mon e Allah? Awa on ɗo mari sortie mo mi waɗanta en ɗo si Allah jaɓi. No mi wiiri non hannde kadi ko mi waɗu yi'on. En attendant émission ino feƴƴi GTV1. Ko e talaata émission o waɗi. Ɓe inviti ɗon goɗɗo wi'eteeɗo Siba Beavogi. Mi yiltitanto en e nden yewtere makko. Mais en attendant, mi faala yon heɗito ɗo goɗɗo ino firi nden. Juutaa ko o yewti ɗon kon, kono mi faala yon heɗito ɗum. En attendant ɗo mi arde mi waɗana en révélation ji par rapport e kon ko o yewti ɗon, ko tawata mi yewtino en ɗum heɓiino duuɓi. Jentite nde yewtere makko ɗon, nanon ko wowli ɗon kon. آية في سورة الزمر. Yaafee. Yaafee de, yaafee. Ko vidéo wonmi e sortude ɗo. Non. Yaafee, yaafee lan de. Ok. Oɗo ko journaliste d'investigation. Policier. O inni wo 80% de jeunesse guinéenne sont des agents doubles. Anndi ko wiyetee agent double? Ko almunafiq. Zaatu wajhay. Ko sont des agents doubles. A nanii golle Cellou Baldé ɗe ngaa. Jaaki la fewndo Alpha Condé o fuɗɗi nik makko. Allahu akbar kabira wa azima. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka CNRD ari ɗo, Alpha Condé débloqué 1 milliard jonni ko. O nani? Cellou Baldé o tawa e jonnal. O yi'i on montant. Miɗo mari ɗo nduluuru. Si mi yaltinii ndon mbuluuru, woɓɓe accay wowlude ɗo. Mi jonni en tun o indice ɗo. Miɗo anndi non innete, a ko a wowɗo menasude, a menasay toujours, haa hannde a yaltinaali men ko, a yaltinanaali men ko menasuɗaa ɗo kon. Wowɗo ka ka hoore tappata. Waawaaɗo kañum kadi ka ka hoore tappete. Mi yeetike on ko artirimmi ɗo e ngal, priorité an on na CNRD. Parce que miɗo anndi ɓe gayniino yanude, ɓe ɗaanike, ɓe forsay woni ko yanuɗo waali woni e pitti pittinnaade. Mo anndaa non ko CNRD rondi, ko haray no sikkude CNRD no ñappigol. Mi faalaaka e waɗu débat on wi'ugol constitution on no mari ɗi lakinji ɗo, ɓe wi'i ɗum ɗo ɓe hunnata. Ça, c'est pas le débat. Ko ɗon ɓe faala justement ye yewtu, ye nangu wi'ugol ɓe hunnaali ɗum ɗo, ɓe hunnata ɗum ɗo. Tant que hiɗon yewtude ko ɓe waɗi, c'est que hiɗon jonnude ɓe han jooni légitimité. Tant que hiɗon noddude ɓe ministre, tant que hiɗon noddude ɓe premier ministre, tant que hiɗon wiide ɓe autorité, hiɗon jonnude ɓe légitimité. Et le temps, time goes. C'est-à-dire, entre-temps, temps on no yaade. Annditee ɓe wi'i référendum maɓɓe on ko septembre ɗo ɓe waɗata mo. E wi'a maɓɓe. Bimbi weetuɗo wo onon ɗo yewtude ko ɓe waɗi kon, on alaa ɓe jonnude ka ɓe hilno. Mi yeetike en ko maa heɓen ko innetee kon proactivité, idii wi'ugol réactivité. Kon ko on yewti non on émission ɗon, miɗo mari révélation ji ɗi mi yaltinta. Ko wallahi si mi yaltini ɗi révélation ji, woɓɓe e mooɗon fankay. O andi kon ɗum mettatammi? Ko kon ko tawata a wowlay ko a waɗata, waɗa kon ko tawata a suusataa wowlude. Si a waɗii goɗɗum, asimu, yalta, jamaa on fof annda. Nde mi fuɗɗunoo yewtude e padre, mi décidi hannde kadi wondema priorité an on ko CNRD. Padre men alida problème, mi yaltuno, mi jooɗii, mi yeeti on on fof. Ko ɗum non mettatammi, ko tawɓe gibi 2022 hino négociidude e padre, no ñaamude mbuuɗi makko. Mais no salii reconnaissude wondema ko kanko laamu ngun ɓuri ɓataade. Alaji Sellu hakkunde maɓɓe laamu ngun no wayi wa fota ɗo e ɗo. Alaji Sellu hakkunde maɓɓe laamu ngun no wayi wa ngal kinal ɗo e ndu tondu an ɗo. Wela metta ɓen ɓe mi woni e wowlude ɗo. Hannde ɗo ko tongi Alaji Sellu laamagol ko élection organisé. Élection si organisaama ɗo, Alaji Sellu feƴƴe premier tour avec 90%. Alaji Sellu wa sifa maɓɓe alaa e wawgol laamu. Wa sifa Alaji Sellu alaa fewndo ɗo e margol chance fii yo laamu fewndo ɓe. Yo welu mo mettata. O yi'i kun parti on ko mi wowli ɗo. O ɓeeray ɗo jooni na tola kon woni e wowlude ɗum ɗo. Jooɗiiɗo inni ndeya ñande hakkunde Alaji Sellu no wayi funnaange e hirnaange. O ara ɗo o inna hakkunde Alaji Sellu e laamu ngun no wayi hakkunde kinal e tondu. On est où là? Est-ce que o ino regri? Imaginez kun parti un ɗo, woɓɓe kupoyay kun. Ɓe ƴettoya kun parti kun ɗo, ngol forowol banana ɗo, ɓe kupoyay kun ɗo. Ma hannde kadi ngol forowol banana ɓe naa ko wowli ɗum ɗo, ko fii yo men kupu ɗum ɗo, kañum kadi men waɗa. 2 heures de temps mi waɗi yewtere. Mo kala kupi e nde yewtere ɗon, njulaaɓe ɓen ka plateforme ji maɓɓe, ɓe kupi kun parti un ka tawata miɗo wowli fii devise ji ɗin, ɓe senditi ɗum ɗo ka parti ji maɓɓe, ka nder plateforme ji maɓɓe. Ardirɓe ɓen Nicaragua kupi kun parti un ka mi wowli ɗon fii Nicaragua, kamɓe kadi ko ɗum ɗo wonno geɓal maɓɓe ngal e ngal nagge hirsaange ɗo, kamɓe kadi ɓe hendi ɓe senditi ɗum ɗo, ɓe defi waɗooɓe buyo waɗi, waɗooɓe warñooɓe waññi ɗum ɗo fof. Mo kala hendi ngi garam buubu wi ɗo kupi ngi waɗi top 50 mun ko faala on senditi. Gaño mooɗon on yehi kupoy kun parti un ɗon faalaaɓe ɓen militanɓe UFD, militanɓe Bawuri ɓen, e militanɓe kala ɓe annduno ɗon cippirde ɓe ari ɓe kupi kun parti un ɗon ka toolaari jooɗii ɗon. Wi'i hakkunde Alaji. Enen onon ɗon sikka kere naa ko eɓɓanaa ɗon kon ko mi ari mi waɗi ɗon. Ɗon sikka kon ko mi ari mi jooɗii ɗon mi wowli. Kon ko muusi ko mi yaltini ɗon, ɗon sikka kara ɗum fuutilan. Ka ɗon sikka mi aray mi jooɗoo ɗo hara mi annda. Mi yetti kon hay si mi ari mi ari. Haray ko yeetaa ɗum. Si yewti a tel, waɗu ɗum ɗo. Puisque non ko émotion ji mon ɗum hikki yeeso. Ɓen ayɓe mooɗon ɓe ƴetti ɓe kupi kun parti un ɗon ɓe bugi ka réseaux sociaux, parce que kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe faala. Ɓen tawɓe ɓen, ko ɓen jooɗotono wi'a kamɓe ɓe ndaarata hay toola. Ko ɗum ɗon non kirɗimmi. Goɗɗo e maɓɓe ko honno de ko El Muktar ka ko honno ƴettuɗo kun parti un ɓuri kun kirɗude kun o bugi. On ko wonnooɗo e wiide fewno kam wonno e wowlude fii Bawuri. Onon ko toola on heɗotoɗo. Min mi ndaarata on. Ɓen ɗon kañum kadi hari ko geɓal maɓɓe ngal non nun. Kamɓe kadi ɓay ɗum ɗon toola wowli. Onon on anndaa toola on. On ko wowlata kon. Si toola wowli goɗɗum, wattani yiilay ɗum. Ko ɓen non wonno e wiide ndun ko fenooru no. Min mi heɗotaako on. Min ko a woni e waɗde ɗum. Min mi haajaaka e kon wowlata. Mais puisque ɗon toola wowli kun parti un kun ɓe faalaa ɗon kun, ɓe hendi ɓe kupi kun ɗon tun ɓe ƴetti ɓe wi, ɓe inni c'est la pure vérité, ko goonga on ni. Oui, c'est la pure vérité. Mais pourquoi on pure vérité ɗon ko on ɗon tun yi'uɗon e nder yewtere an nden fof taw ɗon ko on ɗon yaltin? Onon kan non, puisque vous êtes émotif, ɓe ƴetti ɗum ɗon, onon ko mi wowli ɗon kon fop. Taw ɗon ko kun ɗon wawɗon ƴettude réagition e kun ɗon. Aw mi jonni on kañum kadi ka réagition. Je vous promets que pendant 3 semaines, ñande o mi ara mi jonna on geɓal. Le ministre Ibrahim Khalil Condé vient de E ko si mi wowli min mi ferike banana, wattano yiɗa. Miɗo habbino yimɓe njowo yo yaltu réagir, ko gooto e maɓɓe woni réagir, sa yima e toni. Mais après, mi faami kon ɗum haɗi o yalta. Ɓe yaltuɓe ɗo fop hari miɗo habbino ɓe. Pourquoi tant de haine? et de mépris à l'endroit de Cellou Dalein Diallo ? Politique, c'est une question objective qu'un homme doit se poser. Ko ma waawa anticipude adversaire jo maaɗa on ko woni waɗde. Annda si mi waɗi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo waɗata. Waɗa kañum kadi yaltira non. Tant que a waawaali jouirde non. Cellou Dalein lui-même, haray han jooni a waawaali. Est-ce qu'il a la conscience Mi sakkitora yewtere nde honɗum. Ko min no ko mi janngana en ngal aaya walla ka suuratu Huud. Sa mort politique ? Est-ce qu'il est conscient de cela ? Ko honɗum Allah on daali? Et peut-être une dernière question. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Am yaquluna, kaa ɓe wi'a, iftarahu, o fefini nde Alqur'aanaare. Qul, maaku ka jaabagol ɓe. Autant de questions. Fa'tu, si ko goonga o fefini nde, onon kadi adde, bi ashri suwarin, corte 10, corteeji 10, misli, sifa nde Alqur'aanaare, nde mari corteeji 114. Jooni adde ɗon 10 ka teeɗagol ɓe. Allah o wi'i, yeeto ɓe wonɓe wi'ude a fefindi. Si tawii ko goonga o a fefindi de, kamɓe kadi yo ɓe addi 10, corteeji 10 sifa ndii ɗoo, muftarayatin, ɗi tawata kamɓe kadi ɓe warra no warɗa non, ɓe fefindoo. Ɓay a fefindi ko wonɗa e wolde ko, ko penaale ñabbaale wonɗa e wolde. Wa woni miijaade jooɗo kalkila. Wi'a ɗum ɗoo waɗa, ɓay ɓe wi'i ko an fefindi nde, naa ka Allah nde iwri. Wiiɓe kamɓe kadi yo ɓe waɗi sifa ko waɗɗa ko, yo ɓe addu corteeji 10, an a addi 114. Kamɓe kadi yo ɓe addi ɗi 10 nokku goo e ko gooto o wi'i, o adorta o wi'ugol ɓe 10. Yeeto ɓe kamɓe kadi yo ɓe addu sappooji, muftarayatin, ɗi tawte ko fefindaaji. Wad'u, on tuma non noddon, man istata'tum, onon kadi kala on mo faalaɗon. Si tawii on waawataa ɗum, ɗum noddee ɓen wallitotooɓe waɗon ɗum. Si onon tun, ɓe siɗɗa ɗumaaɓe honno, Qurayshiyankooɓe ɗoo wonɓe wi'ude ɓen o fenay, o annabaajo ko fenoowo, ko feetuɗo. Ɓe wi'ooɓe mo nun hankin ko nunɗuɗo. Wi'a ko hoolaaɗo, ko holniiɗo. Ko ɓen ɓay o yaltinii deftere nden. O yaltinaande nde. O addii aayeeje ɗen, o jannganii ɓe. Ɓe yi'i nde deftere ɗoo, ɓe inni ko on o fefindotoo woni. Allah no wi'i ka jaabagol ɓee ɗoo, yeeto ɓe awa si ko goonga ko ɓe wi'i ɗon ko wonde ma fefindi. Kamɓe kadi ɓe waawi Aarabu, kamɓe kadi ɓe ñeeñi, ɓe janngi, ɓe anndira ɗi fannuuji ɗoo fof. Yo ɓe tippini corteeji 10, a sattinanaali ɓe, naa 114 lanndiɗaa ɓe. 10 pet, yo ɓe addu. Si ɓe gaynataa kamɓe tun, wad'u, yo ɓe noddu, mastata'tum, kala on mo ɓe taaqani noddugol, min duunillaahi, tanaa Allah. Parce que kamɓe ɓe inni Allah woodaaka, maa ɓe inni naa goonga. Jooni yo ɓe noddi kamɓe kadi, kala on wawɗo on yo wallito ɓe, tippinana ɓe ɗum ɗoo, maa ɓe fefindo ɗum ɗon, maa yo wallito ɓe ngol cippiro ɗon. In kuntum, si tawii wonii onon on laatike, saadiqiina, ko wonɓe e wowlude goonga. Mais si vous êtes entre deux avions, entre deux maisons, ko honɗum mi waɗiri ngal aayewal ɗoo? Vous avez une faiblesse ou des faiblesses. Mi yeetike on. Vous risquez un isolement Constitution an on ko Alqur'aanaare nden. Vous risquez de faire face à des attentes à vos ressources matérielles. Ko nde ɗoo woni deftere an politique nden. Ko nde ɗoo woni GPS an on. Ko nde ɗoo woni. À l'entame, j'ai parlé de votre maison qui a été retirée. Onon on anndaa to law, o hottoto woni, o hawritay woni, o hottoto woni. Et surtout, o jooɗoto woni, o kalkila kanko tun, o waɗa nde fenaande makko ɗoo, o waɗa o hoolo, o inna ko ɗum ɗoo, o adda o bugoo. Onon ko o ndaaroton, ko fenoowo. Mi jaɓii ko mi fenoowo. Mi jaɓii mi anndaa politique. Mi jaɓii mi anndaa communication. Mi jaɓii miɗo ɗuuɗi haala. Quelques forces qui pourraient Kono jaɓee ko ko mi woni e wowlude ɗoo, miɗo hawritude. Vous pouvez Jooni non ko mi torii on, naa hannde ɗoo yo wowlu ko ɗi jelu mi hawriti e mum. En alaa naatde on débat. Mi torike on onon kadi jooɗee waɗon sifa no Toola woni e waɗirde ɗoo. Hottoɗon wi'on, si Alaji Sellu yalti, ɓe artata. Si Alaji Sellu yalti, ɓe ɗanninay ɓe. Hottoɗon sifa ɗum ɗoo, ndaaron goɗɗo goo onon kadi hottoɗon wi'on, si kaari waɗii ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo yaltoyta. Hottoɗon wi'on. Si on jooɗike de on dartaaki, wano sifa 55-22, fewndo men innunoo, kala mo yahaano poore Daaka, yahoyay Daaka poore. Onon kadi hottee waɗon sifa ɗum ɗoo. Hiitoɗon. Hara duuɓi 3 fawoyay e ɗii ɗoo kon ko wownoɗon ɗoo waɗoya. Maa wi'on, kaari o artoya e o parti ɗoo. Yiɗuɗon añuɗon, o artoya e on parti, no o huttori ɗoo ni jooɗo ɗoo wi'on, kaari ko huunde kaari habbii mo, ko huunde kaari waɗata mo. Maa jooɗoɗon hottoɗon wi'on, nde no élection hewtoya, haray parti on ko hilni, ko procès, haray naati affaire élection on. Onon kadi hottoɗon sifa ɗum ɗoo hawritoya. Parce que mi hottoto woni. Là, j'aimerais bien souligner quelques partisans non convaincus. Jooɗee hottoɗon. No sifa woni e jooɗoraade ɗo kañum kadi kanko Toola o hotto. Wi'on nde no hitaande kaariire hewtoya, haray kaari ko ɗum ɗo woni ko yimmi. Kaari est plus proche du pouvoir idi kaari. Kaari hino hasa ka o arta ka laamu idi kaari nde wonata candidat. Na de yo won ɗum. Yo wonu candidat, yo wonu électeur. Je me rappelle ko ni mi wowlirno. Il est plus facile pour Alpha Condé de revenir au pouvoir et d'être président de nouveau qu'à Cellou Dalein d'être électeur. C'est de rétablir votre légitimité à la fois politique, qu'il ne soit ne serait-ce que électeur sur le fichier électoral. Un certain nombre d'actions. Onon kadi hottore ni. Vous pouvez tenter, par exemple, de délégitimer. Min hottike menen kadi e nder lebbi tel, e nder duuɓi tel, ma Bah Oury, e nder lebbi tel, e nder duuɓi tel. Mi anndintinay ɗo non. 2020. Mi wowluno min ni. Nanngowo mon kanko padre. Ko mo on ne'i ka galle makko. Sifa no wonirno non hakkunde Annabi Muusa e Fir'awna. Ko mo on ne'i, mo o jonni doole ko ɗo arta liɓa mo. Ka mi wowluno ɗum hari élection ji ɗin hiɗi gayni pet. 2020 hari lannaali. Début 2020, min ni goɗɗum no arde septembre. Kon ko woni arde ɗon septembre, ko e laamu makko ngon ngol lanna. Onon kadi hottore ni avec précision. Hottoroɗon ni waɗira non kañum kadi. Wi'ugol, nanngowo mon Alpha. Mi wi'uno ko mo o ne'i. Vidéo ji ɗin ɗi woodi ko naafi ɓay ɗi effaçama ɗo, no woodi jogiiɓe ɗi. Ñande mi waɗuno taariki Annabi Yusuf on. Mi sakkitori waɗugol du'a. Mi yewtoy ɗon min ni nanngowo mon kanko padre min ni lanni. Nanngowo mon ko mo o ne'iri sifa no ka Annabi Muusa non e an kañum kanko Firawna on. Min ni ko non tigi waɗiroyta. Waɗiroy non kañum kadi. Mi jooɗi, mi wi'i, mois de septembre mo arde ɗo, on mois de septembre ko arata ɗon ko goɗɗum waɗay. Mi jooɗaaki mi waɗi ɗum ɗo, mi hiitaaki ɗum ɗo, mi hawritaali e ɗiɗo. Onon kadi hawritire ni. Waɗe sifa ɗum ɗo, onon kadi hawrito. O du'a mo senditiɗon mo mi waɗi ɗo, ka mi jooɗi, mi fewti Allah, mi tori, senditiɗon ɗiɗo fof. Hiɗon sikka on du'a battinaali, hannde ɗo o sonja CNRD mo ɓe woni ɗo fof mo. Hiɗon sikka on du'a waɗaali batte. Sur la vie Onon kadi jooɗe waɗiron ni du'a. Yo ɓe sonjoro ni. Yo ɓe ɓittoro ni. Fewndo mi wi mbuuɗi lanni. On tuma onon kadi hotte immo ɗo wi'o moodi mbuuɗi lannaali. Pourquoi ɗiɗo fof miɗo wowlude ɗi hanjoni ɗo waawi arde jooɗo? Heɗito goɗɗo ara trompa on inna on ko fenoowo, ko ko woni e wowlude ɗo o fenay woni o hawrita e woni. C'est vrai mi hawrita e woni ko non kadi mi wi'ata mi anndaa ko wirni. Ko yer ko Allah holli mi wo mi yi'i. Onon kadi wakkile, wakkilo ɗon, ɓatondiron e Allah haa o watta on onon kadi jibirde ni. Ma ɓato ɗon no wi'ira ka ɗum, ma ɓato ɗon mo faala ɗon won nodde, kala mo faala ɗon, si ko sanamuuru won ɗon gollidude, si ko cernaajo won ɗon huutani. Onon kadi wakkile haa heɓon sifa on, tawa o jooɗoto toɓɓa ramli haa o hawrita e ɗum ɗo, o yeeto onon kadi aɗo jooɗo ɗo waɗa no Tola woni e waɗirde ɗum. Simple. Simple, mi lanndaaki on ko tiiɗi. Waɗiree sifa ɗum woni e waɗirde ɗo ni, onon kadi hawriton. On tuma so waɗi ɗum ɗo, min haray min mi ɓutti ni, hannde kadi haray mi jooɗoto, parce que haray mi anndi goɗɗo goo woodi, waawa o arde watteni yila, so waɗi ko ni yaltirta. 2 mois auparavant, so yehi on recensoyike ɗo. Ko kon ko yawɗon recensi ɗon ɗon, ko ɗum ɗon ɓe ƴettata, ɓe watta e ko maɓɓe kon. Ñande hewto élection, kandidaajo mooɗon on, si o tawaaka tun, on waɗoya e boycott, ɓe ƴettoya e ɗin ɗumaaji, ko ɗum ɓe waɗoyta bourrage ɗin. Mi wowlaali ɗum ɗo. Honɗum wonnoo jawaabu mooɗon on? Honɗum wonnoo réaction mooɗon on? Woɓɓe ƴetti caméra o e mum jooɗi. Yawgol recensagol ko droit. Ça n'a rien à voir avec ko innetee élection. Yahee ko fii kaydiiji mooɗon. Yahee waɗon huunde kaari, yawon waɗon huunde kaari. Tewti ɗon nan ɗon ko ɓen ɗo wowli kon yawɗo waɗoy ɗon ɗum. Hannde ɗo, ces personnes-là ne sont pas revenues. Le minimum ɓe ara ɓe excuse e mooɗon ɓe inna wiskuuɗa. Nous avons merdé. Nous avons très mal vu. Pourquoi on heɓata o humilité ɗo? Pourquoi on heɓata o sincérité ɗo argol jooɗo fewta jama o wi'a, on s'est trompé? Pourquoi? Vous reste fidèle. Ça, c'est le minimum. Pourquoi vous ne le faites pas ? Ça vous coûtera quoi de venir dire, nous avions fait une très mauvaise lecture et donc, par conséquent, on s'excuse à vous ? D'un tel dilemme, le dilemme dans lequel la figure Angola, yimɓe yoɓi 50 dollars fii yahugol recensement. Pour cette même figure de restructurer les cercles décisionnels autour France, yimɓe soomi yahugol golle. Woɓɓe immi 4 heures du matin, woɓɓe ari waali ka damal cour ɗon. Belgique, la même chose, fii naatugol recensement. Ɗon sikka hakkeeji ɓee ɗoo ɗin ɗi acciray on nii. Le minimum ko hanuɗo waɗugol, ko yo on immo fewton ɓee ɗoo wi'on, vraiment men yanngii on, men noddii on e goɗɗum sikkugol amen de bonne foi. Laatoto men falji. Gibi ɗoo naɓi yeeso, en fof tiwtire ɓaawo kaari. Nanen ko wowta ko waɗi. En fof fotten e ɗum ɗoo. Kono naa ɗum wonno nge waɗde. Ko argol fennanmi, ko argol dartoolan, ko argol wowla ɗi annduɗon ɗin fof ko tuunuɗi. Holno jakayɗo waawi waɗde communication? Holno jakayɗo waawi dartaade goɗɗo? Pourquoi? Mais cet exil doit être transformé en un exil stratégique avec une mobilisation extrême, comme vous venez de le dire tout à l'heure. No mi wiiri non, onon kadi proposanen awa goɗɗum goo en fof yahen e ɗum ɗon. Si tawi min ko mone wolde ko mettiti on. Yeeso an ngon welata on. On faalaaka min no mone warde. Pourquoi alors vous ne proposez pas laawol gol ngol yeetin en? Mi arta kañum kadi fahin e ngal gertogal ɗo. On ƴetti ngal gertogal ɓay ɗon hawji, on naadi ngal e nder four. On pii 300 degrés, on sunni ngal gertogal hannde ɗo, on ñaamata, min ñaamata. Goɗɗo goo jooɗike ɗaa holli on à petit feu ko honno ƴettirton ngal gertogal, ukkon ngal ka nder four, waɗon 100 degrés jooɗoɗon ɗaa fanko mbude. De faire de la propagande alors que ce n'est Tuma 300 degrés on timmoy woo fii yo ngal ɗoo juɗe. Minuterie on sonay tun anndina on wonndema 300 degrés ji ɗin ɗi timmi ka nder four ɗo, gertogal maaɗa ngal ɓenndi, yaltina ngal ɗon henndoɗaa ñaama. Même si ce ne sont pas vos propres convictions. Et dans le contexte guinéen, moi je dirais plutôt que celui qui a l'argent, il a le décret, il est le roi, il est le king, il peut faire de vous ce qu'il voudra, vous pouvez oublier votre maman et votre papa. Onon ɗon faala ɓuttu. C'est un peu exagéré la Ene onon ɗon yiɗi hoore mon, hiɗon anndi ka faala ɗon tigi tigi. Je pense que des campagnes d'écoute, Tori kala woni ballo men e hoore nde, sabu Allah, même au sein du parti, assalamu alaikum wa barakatuh. Ɓe ni la maccito live am lanni.